fólk talar og fókusar klikka mikið á motivation. Það bara, það örugglega algengasta spurning þegar ég leiði fólk að spurma spurninga. Það bara, hvernig ertu motiverið? Hvernig ertu motiverið allan tíman? Hvað heldur þið motiveraði? Ég ekkert motiverið alltaf. Guðum góðir, það ekki sjens að vera motiverað alltaf. Og ef einhver segi það, það annarkort svo manneskja mjög sérstök eða að ljúga. Og því að ég segi að það ómögulegt að vera motiverað allan tíman og maður á ekkert að vera alltaf motiveraður. Og motivationið, það kemur bara við að mæta á æfingu, þá býrðu til motivationið. Að sjálfsögðu getur verið markmiðsetningu og allt það sem að fólk búið að heyra biljónsinnum, vera með eitthvað sem að kemur að æfi með þér að gera skemmtilegra og bla bla bla, 100% samar að þessu öllu. En við það bara mæta, eins og sem, þú veist, maður langar ekki alltaf um æfingu, svo maður komin, finna þess að hita upp, það fer maður kemst í gírin, maður klára æfinguna, maður stoltur að sér. Þú vilt fá þessa tilfinningu aftur og þá drífur það áfram og það býr til eitthvað inn í þér sem maður lætið að vilja halda áfram. Svo kemur þetta löll tímabil, það sem maður langar ekki æfingu. En veistu hvað? Þú mætir bara æfingu. Þetta ekkert flóknar en það. Þessi tímabil koma bara og það akkurat á þessum tímabilum sem að þú þarft að fyrir því að taka ákvörðuna og þú getur verið ennþá stoltara sjálfur þér þegar mætir æfingu. Góðan daginn, kæru hlustendur. Vonandi koma allir vel undan sumri og sumafríum. Ég ætla að fá að lesa upp fyrir ykkur stuttan texta í byrjun þáttar. Þessi texti kufi á útlensku, en hann setur þetta viðtal og þennan viðmælanda í gott samhengi. Dave Castro, framkvæmdastjóri CrossFit heimsleikana, skrifaði þetta á Instagrami sitt nokkrum mínútum áður en heimsleikarnir 2021 hófust og hljóðar textin svo. Anníe Thor's daughter has arrived and in less than an hour she'll begin her 11th CrossFit Games. People are too casual about the fact that Anníe has been competing at the CrossFit Games since 2009. Someday, someone will write a book about the dizzying evolution of the sport that has occurred since then. In the meantime, you can learn everything you need to know by looking at Anníe's stats over the last 13 years. Of all the OG competitors, she is the only one still competing. A perennial contender in the new era she literally helped create. The physical and mental fortitude required to remain at the top of the sport for so long is hard to comprehend. The relatively short individual careers of Rich Froning, 5 years, and Matt Fraser, 7 years, universally regarded as the best ever, provides some perspective. Anníe has outlasted them both. That she is returning to the games for the 11th time just 10 months after giving birth is, if not an outright flex, certainly a message. CrossFit's original daughter isn't done redefining what's possible. Þetta heil amerískt, þetta verulega geggjað og þessi texti var skrifaður áður en Anníe Mist hreppti pallsæti á leikunum. Ég segi bara eins og Castro, fólk of casual þegar kemur að Anníe Mist. Hamingjóskir til Anníe með árangurinn, hamingjóskir til kostenda þáttarins, Origo verndar umhverfið með orkusparandi búnaði því að þau bjóðaðir upp á umhverfisvænni fartölur frá Lenovo. Fyrir ykkur sem lifið hinum margumtalaða heilbrigða lífstíl þá eru hlaupaskór, útivistafatnaður, kompressumfatnaður, raka og loftreinsitæki, nálastungudínur, snjallur, nuddbissur og allt sem hugurinn girnist að fá í Eirberg. Eirberg nánast eins og dótabúð íþróttamannsins. Mér langar í alla þessa hluti sem ég var að þylja upp hérna á hann. Það svo mikið af hágæðavörumerkjum í bóði hjá þeim að þið verðið að kíkja heimsó. Til dæmis þau með Theragun nuddbissunar sem þykir nú eiginlega toppurinn í nuddbissubransanum. Theragun vörulínan meira að segja búin að stækka upp í Theragun Pro niður í Theragun Mini byssuna, pínulítil nudd maskína sem ættir að grípa með sér hvert sem sjúklega nett, effektív og hljóðlátt. Ef þú svo mikið sem stendur upp úr sófanum daginn, þá finnur eitthvað fyrir þig í Eirberg. Bjútelsbakker. Hvað bjútelsbakker og hvernig ber ég fram bjútelsbakker öllu heldur? Bjútelsbakker var stofnað 1936 í, þykir skoða, Þýskalandi og fjölskyldu fyrirtæki sem framleiðir hágæða, ávaxta og grænmetisáa. Þetta lífrænasti djúsin sem þið komist í, engin rotvarnarefni, ensím eða önnur aukaefni. Notum við framleiðsluna og stór hluti ávaxtanna kemur frá Demeter-ræktendum í suður Þýskalandi. En Demeter-vottun hæsti geðastimpill sem til á lífrænum vörum. Ef það einhverjir hlauparar eða þolíþróttamennar nútið á skellið ykkur rakleiðis á að sjálfsögðu rauðrófusafan. Mjólkursýrður safi úr ferskpressuðum lífrændræktuðum Demeter-rauðrófum.
gerist ekki betra. Hersir safar fást í öllum helstu verslunum og meðal annars Netto. Vitið hvað þið getið þá gert? Ég skal segja ykkur það. Þið sækið AHA appið og notið íslenska raddleit til að setja ofan í matakörfun ykkar. Veljið ykkur 2-3 lítra af þessu fína lífræna rauðrófssafa og klárið dæmið. Þetta engar ríkur, þú getur talað við innkaupakörfuna þína á íslensku í gegnum AHA appið. AHA sendir svo körfuna þína heim á 100% rafmagns bílaflotanum sínum. Þetta gildir ekki bara um matarinnkaup, þú getur pantað að veitingastöðum og skoða tilboðin sem hafa upp á bjóða í AHA appinu eða á aha.is. Annars íseiskir ennþá jafn bragðgott og ennþá jafn próteinríkt, engar áhyggjur á þeim bæ. Sérstaklega vinsælt meðal hinnar íslensku þjóðar hvort sem það gamla góða tandurhreina íseiskirið, kolvetnaskerta íseiskir eða ísei án sem án viðbætt sykurs, sætuöfna og einungis bragðbætt með ávöxtum. 14G af íslensku próteini sem bara hlýtur að vera betra en allt annað prótein í hverri dós, þakka ykkur fyrir. Svo það toppur. Toppurinn, vonandi eruð búin að drekka mikið á toppi þetta sumarið, framleiddur samkvæmt ítrustu gæðakröfum því ef þú ætlar að gera eitthvað, þá gerur það vel. Og ef ég drekka eitthvað, þá það eðlilega epla toppur í dós. Þið skiljið þetta ekki fyrir niður hafið smakkað, grípið ykkur rútu af epla toppi í dós og lengið í sumrinu. Þá komið að Anníe Mist Þórisdóttur, þriðju hraustustu konu heims. Ótrúlegt að maður sé að segja þetta. Gjörið þið svo vel. Anníe Mist. Klara sopan. Og velkomin. Hæ. Herðu, women are not small men. Ó, fyrir að beinti það. Já, við ætlum bara að vaða í þetta. Hvað Já. Þýði það, af hverju segið þið það og hérna, hvað ég við? með þessu það alveg bara að vera að segja, þetta alveg satt, konur ekki bara litlir kallmenn. En í öllu sem gefið út, eiginlega allar rannsóknir sem eru gerðar á kallmennum. Og svo bara miða við sagt skammtastærði að hvað sem það er bara miða við, konur fara eins og litlir kallmenn. Já, sem sagt þannig að konur eru bara 70-80% af kallum. Nákvæmlega. Og ég reyndar hefði kannski að taka fram áður en að ég slengdi svo þig að við erum að fara að tala þetta svolítið í tengslum við næringarinntöku, það ekki? Eða já, við nei, bara á við meila allt. Bara... Ég er hérna til að fræðast, þú bara segir já, mér. Já, flestar rannsóknir sem eru gerðar, hvort sem það eru varandi æfingar, styrk, úthald, næringu, lif, flest er bara rannsakað á kallmönnum en ekki kvenmönnum. Og ég skil alveg af hverju, og því að það mikið einfaldara að nota kallmenn í rannsóknir, út af því að við breytumst eftir hvar við erum á tíðarhringnum. Mm. Þannig að þú getur gert rannsóknum mér núna en ef þú gerir nákvæmlega sömu rannsókn eftir tvær vikur þá getur verið að fá malta öðruvísi niðurstöður út í. Þannig að við erum það mikið meira variable sem þú þarft að kíkja á þegar kemur að kvenfólki heldur en hjá kallmönnum. Þannig að það er mikið auðveldara að gera þetta allt með kallmönnum en það þýðir ekki að það sé rétt fyrir konur. Og það er loksins það er ýmislegt sem er búið að vera reyna að taka inn, við erum að læra svakalega mikið tíðarhringin og hvernig það getur haft áhrif á bara úthald, styrk, æfingar sem við erum að taka, næringu sem við þurfum meðan við erum á æfingum og fleira. Bara með við hvar við erum í tíðarhringnum og fyrir konur sem eru komnar í gegnum, hvað er á íslensku, menopás? Já. Já. Æ, ég læri þetta alltaf ennsku. Já, ég er bara hirt. Þannig að menopass, fyrir konur sem eru komnar yfir það eða í því eða komnar yfir það, það er sama. Það er allt öðruvísi fyrir þær heldur en fyrir kallmenni. Svo þegar við höfum verið að tala að fasta og keto og alls konar mismunandi diet sem er í gangi. Þetta virkar allt öðruvísi á kvenfólk heldur en á kallmenn. En það er ekki búið að koma. Það er ekki talað það. Nei. Þannig að konur eru að pröfa sömu hluti og þetta virkar ekki. Fyrir konur. Er þetta ekki mikið tengt bara hormónastarfsemi og þess að jú, þetta er svo svakalega tengt hormónastarfsemi og það sem við þurfum og það sem líkaman okkar þarf. Við erum með öðruvísi líkama heldur en kallmenn. Við erum ekki litlir kallmenn. Við þurfum alltaf aðra hluti. Þannig að þetta er, mér finnst þetta svo rangt. Það sem er búið að vera auglýsa og tala og mér langar svolítið, ég ætla að fara eins og til það að reyna að fræða fólk aðeins meira þetta. Fyrir það sem að vilja meira upplýsingum þetta, þá Stacey Sims, hún sérhæfð í þessu, bara professor frá Nýja-Sjálandi og hún með frábær námskeið þetta allt saman, kannski aðeins og teknilegt eða ítalegt fyrir marga, en þetta
alveg klikkað áhugavert og ég búin að læra svo mikið á þessu og ég finn, ég búin að vera að pröfa mjög mikið á þessu á sjálfa mig og sérstaklega eins og segi þú veist, þegar kemur að því hvar ég í tíðarhengnum þegar ég að keppa skiptir svakalega miklu máli og bara upp á hitast í líkamanum læra á ákveðnum hluta tíðarhengnum heldur en á öðrum hluta þannig ef ég að fara að keppa í bandaríkjunum það sem mjög heitt þá munar alveg einhverja tvær gráður að líkamshitinn hjá mér alltaf verið lítið hærri eða hann að ríkur upp hraðar konur að fundi fyrir ég bara þegar við erum að sofa nætunum að svitna mikið meira akkurat í kringum þannan tíma þannig að það svona næring, kolvetni við getum ekki í akkurat þeim hlutarhingnum þegar við erum á blæðingum þá getum við ekki stórað eins mikið af kolvetnum í líkamanum þú veist, þegar við erum að borða þannig að ég get ekki gert þetta carb loading þannig að ég þarf að fá kolvetna meðan ég á æfingu ef ég ætla að ná nógu miklu út úr æfingunum minni aftur á móti hinum hlutanum þá erum við meira eins og kallmenn og þá skiptir það mikið minna máli þá ég meira með bara prótina meðan ég á æfingu og geymi þá meira af kolvetnum í lifrinu og vöðvunum já, og öllu því já, nákvæmlega, wow, við getum verið með að smera umfram þannig að það allt mikið til þess að kannski að fara í akkurat núna já, en svakalega mikið af þessu sem við bara hefum ekki veit af, beint eftir æfingu ég að taka 30 gramma próteini akkurat, að meðan kallmenn þurra ekki nema 20 gramma próteini, konur sem eru það hvenær sem það er bara heilt yfir allan tíðarhingin og þú tekur alltaf 30 já, alltaf, meira prótein fyrir konur heldur en kalla eftir æfingu já, er að vera okkur að taka upp, við þurfum meira og fyrir konur sem eru á menopási, að komnar í menopási eða yfir það, þær þurfa 40 gramma próteini Eftir æfingu. Væntanlega eitthvað svona tengt líka veist, ákefðin á æfingu eða hvers háttar æfingu það er. Já, og þú vilt fá uppbyggingu veðva. Já. Og hvernig við æfum, ég þarna, fyrir konur sem eru menopause, þá kerfið þeirra þetta er alveg ótrúlega áhugavert að þú getur verið með kallmann og þú getur verið með konu sem að taka æfingaprogram og kallmaðurinn, það eru örgulega mjög marga konur sem hafa lent í þessu. Eiginmaðurinn þeirra fær kannski svaklega góða neyðstur, missir fullt að þyngd og að byggja vöðva og komast í svaklega gott form. Konan ekki að nákvæm sömu hluti en fær ekkert út úr því. Nefna að sjálfsögur er alveg að vinna í þólinu og vinna í styrknum en eru kannski ekki að missa neinn kíló og skilja ekkert hvar í gangi. Þá þær þurfa að æfa allt öðruvísi. Konur á þessum stað þær þurfa að gera high intensity interval training þannig að fara mjög hratt og fá pásunar á milli til þess að bústa og keyra frumunar upp þannig að þær opnist og þá erum við akkurat að taka tíman þar sem við getum losa við fitu en konur leita saka mikið að fara hægt og langt í langan tíma þessa brennslu og fá lítið sem ekkert út í því og þurfa að gera mikið að styrta þjálfun til þess að við halda veðum og uppbyggingu beina og alltaf því, þannig að já, nú erum við komin, sorry, ég hef alveg ótrúlega mikið áhuga á þessu og mér finnst vanta svo mikið upplýsingum um þetta, hann að ég ætla að reyna aðstöða konur, unga stúlkur og í eldri en þá eldri heldur en það Ég googlaði menopause og það kemur tíðakvörf hringi það einhverjum bjöllum Ok, já, ætlaði það ekki þá. Það er eitthvað fyrir grænjuhlátri meðan ég er að tala um þetta hérna. En ég líka heyrt mikið bara eins og meiðslahættu og það gagnrýnt að bara eins og fótboltaþjálfun hjá konum sé ekki aðlöguð að hvar þar séu í tíðarhringnum og þess að meiðslahætta sé meiri á blæðingum eða þeir ekki á blæðingum. Hvað var það líka crossbandslit og þess að þar og svo var meiri líkur, maður með meira maður er ans línari já, einmitt, og síðan er eitthvað þarna tengt sko, hvenær styrkurinn á, bara styrtaræfingar að koma inn já, algjörlega hvað gerir þú, bara svona ef fólk er að heyra þetta og þetta kveikir einhvern áhuga einhverja konur sem vilja aðlaga æfingar eða næringu að hérna sínum tíðarhring er ekki, hvernig maður orða já, þetta já. Þú ert að færið meira prótein eftir æfingar heldur en kallar. Já. Kolvetnin, hvernig gerirðu það? Þú ert að drekka kolvetna á æfingu hvenær? Ég drekka kolvetna á æfingu þegar ég á túr. Ok. Rétt fyrir, á meðan og rétt á eftir. Það er eitthvað annað svona... meira þar í kring og ég kannski ekki að maxa á þeim tíma. Ég alveg að lifta ennþá þungu, ég alveg taka ennþá vel á því, en ég veit að þetta kannski ekki besti tíminn fyrir mig til að fá sem mest út því, þannig að það ég kannski meira að taka aðeins lengri, ekki alveg eins intense æfingar og ekki alveg eins að maxa út á þeim æfingum en það því er ekki að ég sé ekki að lifta, ég er ennþá að gera það og ég er ennþá að taka mjög mikið á því en ég er svona með að
back of the mind, ég þarf að drekka og fá meira kolvetnum á meðan ég á æfingu til þess að geta haldið orku út æfinguna og fengi út, þú veist, við viljum fá sem mest út úr hverju einn æfingu. Já. Eftir á móti þá get ég ekki alltaf breytt bara og gert aðeins minna því að uppbygging fyrir games, þá þarf ég náttúrulega að halda intensityn á háu en þá því það bara, ég þarf að hugsa aðeins meira næringuna þar í kring. Einmitt, og sé máli taka fram líka, þú ert atvinnu íþróttakona, þú veist, þú ert að reyna að ná eins góðri frammistöðu á ákveðnum tímabili á árið eins og mögulega getur, fólk sem kannski bara huga að heilbrigði eitthvað svo leis það þarf ekkit endilega að vera að dæla í sig kolvetnum á meðan það að taka bara, þú veist, daglega rólega skokki sitt eða eitthvað svoleiðis, þú ert mögulega bara byggjað upp í einhverjum uppbyggingafasa, ætlar að toppa ákveðnum tíma á árinu, þú þarft að pæla í öllu þessu bara niður í 1% breytingar. Já, ég þarf að hugsa kannski aðeins meira út í það og þess að segja, ég þarf að hugsa mjög mikið út í hvar ég akkurat þegar ég að keppa. Ég vil vera tiltölulega nýbúin, svona besti tími fyrir mig til að keppa kannski svona 5 dögum eftir. Getur þú alveg stillt þetta af eins og fyrir heimsleikana núna sem voru verslunarmannahelgina síðustu, byrjun ágúst? Getur þú bara stillt þetta af? Það alveg erfitt, ég þarf alveg að hafa fyrir því, en já, ég geta, maður þarf bara að hugsa það tímalega, maður þarf að vera nóraglur og ég þarf að hugsa það tímalega. Já, þannig að geta breytti. En það munar öllu? Fyrir mig munar það mjög miklu, sérstaklega náttúrulega bara það sem ég búin að vera gangi gegnum, þá finn ég svakalega mun á grindabotninum að mér til dæmis hvar já, ég er. Já, þú ert náttúrulega díla við það. Já. Fyndið sko hvað, þetta, að heyra þetta allt þetta er bara svona, þetta er svona enneitt umræfni það sem maður byrjar að tala um dóma, svona, já alveg rétt, ég veit ekki neitt það er ekkert sem ég veit og þetta er alltaf einfalda, bara það við tökum næringu þarna þú veist, tala nú ekki lif eða hormóna eða makronútriens eða hvernig það er þú veist, það er alltaf farið í bara það er svo þægilegt að segja bara herru, kalorir inn, kalorir út já. Það er aldrei bara eitthvað herri byttu kalorirna sem kom inn hvort var það er í fitusöfnun eða í orkunýtingu hvernig er efnaskiptin í líkamanum fyrir og af hverju eru þannig og hvað ertu búin að borða til þess að láta þið verða þannig veist, ertu góður í að safna forða og bara geyma ertu góður í að taka orkuna upp og bara nýta hana beint á æfingu þetta er bara endalaust af hlutum þetta er endalaust af hlutum sem tekur en kannski 5 ár að byggja áhugavert. Já, 100% þetta er bara, en ég held að ástæðan fyrir, ekki það að það skipti ekki máli því að þetta skipti svaklega miklu máli þegar við erum að tala tíðarhringin þetta skiptir óbáslega miklu máli fyrir konur en ég held að ástæðan fyrir því að við vitum ekki meira þetta er út af því að fólki finnst eitthvað erfitt að tala þetta eða óþægilegt að tala þetta stelpum að tala við þjálfaran sinn finnst óþægilegt að tala svona hluti en þetta náttúrulegasti hlutur í heimi þannig að ég skil ekki af hverju það svona tabú með alla þessa hluti ég er bara með app það sem ég er fyllinn þegar ég byrja og hvernig það er og allt það og svo þjálfara minn bara með app sem að tengist í og hann sér bara með alla aðrýtan sem hann með þá sér hann bara hvar við erum og hvaða tíma og hann getur ekna reynda að stilla jafna aðeins út, segi hvernig við þurfum aðeins meira uppbytum en annað Í alvörunni? Já. Já, þjálfara þinn reyndar, já, mér er mjög dítilaður svona, mikill vísindamaður Það er satt En er þetta app eitthvað sem aðri geta nýtt sér? Hérðu, þetta fit TR fit R woman sem ég nota það til fleira upp en þetta frábært app og þetta bara og þið getið lært ótrúlega mikið og þú þarft ekki þjálfara á hinum endanum með nei, það þarft ekki þjálfara á hinum endanum konur, endilega, downloadi þessu fyllið inn og það farið að sjá í hvaða face, það eru 4 face og þá lærið þetta sjálfar bara ansi rætt og þetta segir þeir alveg ótrúlega mikið þetta ekki mjög ítalegt eða flókið eða saka tenglegt þetta segir þér bara hvað í gangi Kúl. Já. Ég erum líka bara að hugsa þú veist, út að olimpíuleikarnir voru á sama tíma á games og í þetta veistla þessa vikunar. My god, já maður hafði eitthvað að gera á hvíldadegi að dreifa huganum og, já, þig, varst þú að fylgist með heimsleikunum líka? Nei, hérna með olimpíuleikunum. Já, já, maður hafði þetta hafði þetta fyrir aftan. Ég var bara að hugsa þarna þú veist hvernig mögulega þetta konur að aðlega þetta bara veist, út að ólympíuleikarnir þetta er á 4 ára fresti sko. Maður hugsar með heimsleikana þeir eru á árs fresti þetta er svona one shot einhvern veginn en ólympíuleikarnir bara ef eitthvað klúrast ok, 4 ári viðbót. Það er eins gott að hafa gert almennlega já. Bara ég mikið undir vona að það séu flesta konuna sem eru hugsa út í þetta þar. Já. Ég vona það líka. Ég býst við því
við tölum um það hver prósenta sem skiptir máli og þannig erum við alveg að tala um alvöru prósentur. Einmitt, já, og mér finnst þetta, hérna, ég held að var einhver normaður, það var einhver hérna, kona sem í, ég held að var skotfimi, er það ekki, úrst, þegar þú ert á hérna, skíðunum, tekur byssuna? Oh my god, já, klikkað sport. Sport, já, ég held að hún hérna bara, hennar frammistaða að fór through the roof eftir að hann byrja að fókusa á svona æfingar í kringum tíðarhringin. Já, sagðum það. Já. Að ja, gaman sko, að einhverju fleira er að tala um þetta. Ég man ekki alveg hvernig það var, en eins og ég sagði við fyrir við talið þá svona, forvitni mín nær takmarka langt inn í þetta umræðabnöti. En ekki... ert þú ekki að díla við þetta? Nei, ég mynd, en samt áhugavert að heyra út. Það, veist, mér finnst alltaf bara konur nokkurt með að vera að gera það sama, en síðan er svona merki framan á öllu það sem þú borðar ef þú ert ólétt þá ekki gera þetta, skilur við? Já, já. Þar línan drein, bara ef þú ert ólétt þá hérna, veist, ekki reikinan pakka eða hvað annars. Já, já. Herra, þú varst ólétt, það búið að breytast síðan á vastirna síðast. Já, ég búin að ganga gegnum óléttu og fæðingu og kom með núna einsárs stelpi, hún orðin einsárs. Hún orðin einsárs, til hamingi með hana, Freyju. Takk fyrir. Hvernig var, getum við farið hans yfir bara ákvörðunina, að þú ákvörður að eignast barn? Þetta hefur væntanlega verið nokkuð, sem sagt, hvað sem var, strategist. Já, neða bara slis, nei. Þú sem íþróttamaður, þú þarf nú að plana þetta hans vel. Já, í rauninni, sko, við höfum verið einhvern veginn bara vissum alveg að við vildum ekki að spöð. En þetta var svakalega stór ákvörðun fyrir mann sem keppnismannesku að fara í þann pakka og því að hver veik hvort maður komið tilbaka og keppa aftur, hvort maður vilja það, hvernig líkaminn fyrir gegnum það og allt það bæði meðgöngu og fæðingu og hvernig maður jafna sig og svona. En svo fór ég í sumarfrí með fjölskyldinni kringum páskana þarna 2019, já og að eyða tíma með bræðrum mínum þegar ég að börn það var sem sagt 5 krakkar sem að voru í ferðinni og að eyða tíma með þeim og sjá hvernig þau voru og þegar ég var að leika að krakkana og svona ég var bara, við getum ekki beðið lengur núna það þetta bara gerast og Fredrik alveg, ef ég vilt ekki keppa games fyrst, ég alveg nei bara núna. Þetta páskana og games í lok júli. Já. Ok. Já, nei, getum ekki beðið lengur, við erum búin að bíða allt og lengi, það kemur bara, það líður bara ár eftir ár eftir ár og við erum alltaf bara eitt ár viðbót og tíminn hverfur bara. Einhver tíma þurfum við bara að taka þessi ákvörðun. Og svo jafnaði ég mig og ég hvað, ok, ég er búin að leggja ókvæsta mikið á mig. Ég er ekki að fara að vera ólétt fyrir leikina, ég ætla að kefa games. Nei, þetta er langt inn í tímabilið, sko. Já, náttúrulega mjög langt inn í tímabilið og stelpan að byrja ég bara að koma sér í alveg svona uppbygginga keppnis formið, sko, búin með þér en þetta svona uppbygginga feysið og maður er að fara að byrja í svo skemmtilega, bara núna alveg games prep. Byrja að pröfa og þarna svo er þetta pínu klikkan alltaf hjá manni líka út af því að það er alveg, ef þetta gerst ekki fyrir ákveðin tíma þá getur verið að við þurfum bara hætt að reyna út því að þá er ég bara að fara í næsta season þannig að við vorum svolítið búin ákveða ef þetta myndi ekki gerast fyrir jól þá myndum að þurfa bara leggja í næsta season út því að maður er að reyna ég get alltaf kannski ekki verið að æfa alveg jafn mikið eins og ég var að gera og svona, en Já, þetta gerðist bara mjög hratt hjá okkur og hrikalega skeri þegar maður svo verður óléttir og bara eitthvað, ok, þetta er alvöru, þú veist, við erum að fara eignast barn, en á sama tíma þá er þetta bara eitt besta ár, ég eins og núna er bara búið að vera eitt besta ár sem ég nokkuð tíma mjög flöðað, það er erfitt en besta ár, sko. En eins og meðgangan þarna og þessi ákvörðun, þú veist, ég meina, þú ert búin að keppa svo lengi, þú ert búin að keppa þarna 10 sinnum, eða ekki? Þegar að þú er rólitt, þú tekur 10. leikann og verður síðan rólitt. Já. Áratugur, kannski var bara, þú veist, komin bara, hugur ég að gera eitthvað annað? Já, ekki endilega að gera eitthvað annað, en ég var bara tilbúin í næsta skref. Og sérðu þarna fyrir að taka næsta skref og fara aftur í íþróttakonuna Anníe Mist? Já, ég mun alltaf vera íþróttamanneska. En ég vissi ekkert hvort ég ætla að keppa aftur á games. Það var ekkert endilega markmið. Ég ætla að koma mér í gegnum fæðinguna, eða í gegnum meðgönguna eins vel og ég gæti, halda mér heilbreiði, halda barninu heilbreiði, ég held sem bara gott fyrir alla að hreyfa sig og halda áfram að við halda styrk og þóli, sálsögur þurfti ég að breyta æfingunum mikið, mjög mikið. En það var ég
fekk ekki grindaglinn en eitt þannig en ég fekk liðin á kviðan, guðanum mjög fljótt svona kóning að standa út þannig ég þurfti að breyta mjög miklu en mér leið svakalega vel gegnum meðgönguna og gat eftir bara gegnum alla meðgönguna svo að þegar ég búin að eiga þá var það meira það að ég vildi verða ég aftur fá bara svona stjórna líkamanum mínum sjálf aftur Það var ekki endla markmið, ég ætla að fá að keppa á games aftur, heldur ég ætla að koma mér í það líkamlega form sem að ég vil veri og mér líði vel í. Já. Ég vil ná upp styrk aftur, ég vil ná upp þól aftur og mér langar að líða eins og ég aftur. Þannig að stóra planið var ekki, herðu, græmis að meðgöngu, fæðingu, beint aftur á games 2021? Nei, en það var erfitt að taka þannig ákvörðunum til þú veist ekki hvernig fæðingin verður. En þess vegna spyrir hvort að þú hafi svona hérna, á, í svona back of your mind verið með einhvern svona draum um þetta sko? Að sjálfsögðu var alveg draumur um þetta en ég held að hafa verið meira svona það sem að ítti manna áfram að halda sig við efnið þar að voru næs að vera með einhvers konar markmið að geta tekið þátt í sísoninu skilurðu. Mm-hmm. Þannig að það var svona meira með vantaði markmið til þess að halda mér ennþá meira við efnið út af því að það var ótrúlega erfitt tímabil hana eftirfæðingu þegar ég fór svo geta eftir aftur það gerði svo svakalega hægt bara recovery hjá mér var fáránlega hægt eftirfæðinguna og það sem ég að fara að geta gert þetta var ógeðslega leiðilegt tímabil þetta var svo erfitt andlega út af því að það var svo margt sem ég gat ekki gert og endalaust að þurfa að hugsa um hvenna mér, endalaust að þurfa að hugsa um grindabotnina mér vera með leka, vera með þrýsting óþægindi og verki að vera stanslaust að hugsa um hvenær kóning og það komið eiginlega allt sem ég gerði Getur útskýrt kóning út að ég var mjög lengi áttamáði þegar þú talar um það Já, kóning bara þegar kviðvöðnir náttúrulega þegar maður óléttur þá fara kviðvöðnir í sundur til þess að gera pláss svo þegar maður búin að eiga þá fara kviðvöðnir smám saman aftur og þau eru að lokast, skilurðu, bara hvið veggurinn að fara saman og það hjá mér þá var ég alveg með 4 cm á milli kviðvegana þannig að stóð alveg út alltaf þegar ég reyndi eitthvað á kviðin þá rauninni bara inniblinn eða það fyrir bara skjótast þannig upp á milli kviðvegana Já, hann kemur svona smá bunga á milli hérna, já, sixpacksins Já, nákvæmlega hann á vísindalegu máli Þannig að þurfti að passa ef að það var hart þá var það ekki gott fyrir mig ef það var leint þá er þetta bara húðin og þá var það allt í lagi okay. en þetta tók, ég var alveg að fara til sjúkraþjálfara í lengri tíma með grindabotnin á mér og var að vinna með sjúkraþjálfara erlendis með kviðvegan og fleira þannig að þetta var svona þetta tók langan tíma og þetta var ógislega þetta ekkert skemmtilegt þetta eins og þegar fólk fyrir bakinu væri brjósklós og maður þarf að vinna sig í gangum brjósklósið þá maður að taka innri kviðvæðæfingar hægaræfingar, statik reyna að byggja upp smám saman mann liðum, maður getur gert svo mikið meira en maður þarf svo þolinmæði og ég þurfti að vera með þolinmæði svo lengi og ennþá að klára Þú varst samt að einhver leiti eins og þú segir þegar fólk fer í bakinu eða svona, þá er það kannski óviðbúið þarna ert þú örugglega búin að gera það grein fyrir og eiga samtal við þjálfara eða Fredrik eða einhver annars sem þekki vel að bara svona, heru, þetta er að fara að vera þolinmæðisverkefni við erum að fara, hérna, þú ert ekki að fara að vera Þú ert ekki að fara að labba út úr fæðingunni bara full heilsuð til í að æfa eins og gerðir og ert örgulega svona að trappa þig upp aftur en þetta var miklu erfiðara en það, eða ekki? Jú, og þetta því að eins þenni þegar ég var að tala við fram að fæðingu þá var maður að heyra, ok, 6 vikur og maður má fara að æfa bara almenn aftur Já, okay. og marga konur fara að æfa 3 vikum setna, 4 vikum setna og geta gert fullt af hlutum Og þetta er það sem að sér og ég sá svo mikið í kringum mig fullt af fólki sem var að fara að geta gert þetta. Og ég alveg, ok, ég búin að æfa vel gegnum meðgönguna alla, mér líður ótrúlega vel, já eftir að fara að æfa bara 2 vikum setna, ég ekki að fara að bíða 6 vikur. Einmitt, þannig að væntingarstjórnum var svo derfið þarna. Já, ég var með mikið hærri væntingar og bjóst við að ég væri bara farin að æfa fullu leið. Ég var að tala við hverju web sem í CrossFit heiminu líka og búin að keppa games eftir af 8 börn og hún var það tók hann að 3 mánuði þá til hún gat gert bara allt aftur, þurfti ekki að vera að hugsa mikið það sem hún var að gera, gat gert allt aftur og ég alveg, wow, 3 mánuðir það crazy Þetta átti hún svona langt að undan þér?
Já, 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 hún átti fyrir meir en tveim árum síðan, tveim og hálfa ára síðan. Ó, ok, ég hefst að því, já, nei, þá var ég ansæður að glæða þessu saman. Já, nei. Einmitt, en hún var svona einmitt, það var mikil aðdeglu á henni út en hún var að fara í gegnum þessa óléttu og bara já. Meðgönguna sem þessi crossfit íþróttamaður á háu leveli, mjög já. Háu leveli eins og það. Nákvæmlega, nákvæmlega, en hún var, mér fannst það vera langur tími, hún var mikið fljótara í afsæð heldur en ég. Ok. Ég myndi segja, níu mánir og þá ég farin að geta gert allt. Sex mánuðum setna, sex mánuðum eftir fæðingu, þá ég ennþá þurfti ég að halda alveg aftur að mér hugsa út í hlutina. Ég myndi að núna ennþá þarf ég alveg að hugsa út í einhverja hluti, skiluru. Mm-hmm. En í keppni þá læti mann alltaf bara vaða. En það svona ýmislegt sem ég ennþá þarf að halda áfram að byggja upp og ég ekkit orðin 100% aftur. En þú veist, ég get gert allt núna. Já. En það tók mig langan tíma að geta gert allt. Fóra og þegar ég segi geta gert allt, þá ég að tala hlaupa, taka spretti, sippa, taka þungar hnébeygjur, droppa undir, í klíni hratt, það var svona aðalega grindabotnin sem að var fyrir mér. Þetta eru þær æfingar sem reyna hvað mest á það, sem sagt, bara veikleikana eftir fæðingu. Já. Hvað, fer eitthvað úrskeiðis í fæðingunni, er þetta, var þetta bara venjulegt nema að tókið lengri tíma náðir, hvað rekur það til? Nei, ég áttum nú að geta eitthvað skemmtilegist að fæðinga heima, sko. Okay. Var, ég var alveg þrjá daga með hríðir og upp á spítala bara að vinna í þessu útveikunum tók svakalega langan tíma. Það voru bara, já, einhverjum sólfringar hana. Og svo að pústfeysi hjá mér var alveg þrír tímar. Ég myndi það allt og langa tími og ég endaði inn á skurstofu bara tilbúin í bráðakeisara með svo klukku. Þannig að það var alveg mikið að rifum og glipum og grindabotnir búin gangi gegnum ótrúlega mikið. Hún var stargeist þannig að höfuðið upp og hún var skökk og var ekkit að poppa almennlega niður. Þannig við vorum ekki að ná höfðinu bara í rétta stöðu. Þannig að þetta var svona, ég náði neðalega bara á seinustu, ég hefði segja bara á seinustu sennsku. Í alveg, fyrir sem sett bráðakessuna? Já, já. Ég held öllur, undir öllum eðlum kringstæðum það hefði verið búið að setja bráðakessuna minn fyrr. Ok. Þannig að þetta var svona, ég minnst mjög mikið blóð, hún var orðum mjög súr, ég minn, segjum bara sem svo að það mjög ólíklegt að ég mun að fæða eðlan mát aftur. Skil. Þannig að þetta var kannski ekki beint þegar þú ert að tala að þessi endurheim tók svona langan tíma þá er það kannski ekki eðlilegt. Nei, ég myndi ekki segja að það vera eðlilegt fyrir flesta konur. En aftur á móti að þú fer gegnum eitthvað eins og ég, þá er það alveg eðlilegt. Já. Skilur þau. Já. Hann að fyrir það er hann úti þetta tekur ekkit svona langan tíma fyrir alla og vonandi verður auðveldara fyrir flestar. En svo fannst mér alveg mikilvægt líka það bara að konur myndi sig á að þetta er mismunandi fyrir fólk og þetta tekur mislangan tíma og því að mjög erfitt, maður sér yfirleitt bara auðveldir hliðarnar á sósial og fólk bara koma að stað aftur og allt gengur svo vel og allt er svo auðvelt en það er sem að þetta tekur langan tíma fyrir, þið eru ekki einar. Þetta tekur bara mislangan tíma og mægin á mér, ég var alveg með svona bumbu eftir fæðingu, ekki endilega mikið að fytu og ég var búin að missa öll aukakílóin mjög fljótt en ég var alveg með mjúkan maga lengi eftir og alveg útstandandi á meðan margar konur fara bara eru bara komna með kviðin saman og orðnar eins og þær voru áður mikið hraðar heldur en ég. Já. Það er bara þetta, það er bara gen bara við erum með mismunandi bandvef og tekum mislangan tíma fyrir hvað ég segi, kviðvöðan að fara saman og ef kviðvöðan er ekki að fara saman þá stendur þetta bara meira út og er bara svona þarna. Fannst þér eitthvað erfitt að horfast í augu við að bara svona útlitslega breytingin á líkamanum, meina þú ert svo búin að vera ótrúlega fitt og hérna bara, þú veist, bara eins og þú sért klift út einhverju tímariti sko, bara í gegnum áratug og sjá sér einhverja breytinga á þér, var það erfitt fyrir þig? Ég myndi að segja beint eftir fæðingu þrem dögum eftir fæðingu, þá var það erfitt en þá fór ég líka í ég var náttúrulega búin að opna með þessum að ég fór í svona postpartum depression og það var svolítið ég myndi að kenna öllu blóðleysinu minnstu meir en 2 litra blóði sem að þýtti að ég átti bara erfitt með að halda sjálfur mér uppi og ganga og því að maður bara fyrir svona nánast yfirleið tilfinningu
þannig ég gat ekki verið að halda freyju, ég var ótrúlega ósjálfbjarga, ég þurfti aðstoð í sturtunni, ég þurfti aðstoð við allt saman. Ég var að drepast að neðan, sko. Og hérna, svo að horfa í spegilinn og vera með þar, þegar maður óléttur og með bumbu, það var ekkert mál fyrir mig. Og til maður var að búa til líf, það var eitthvað, það var ástæð fyrir þessu. Þarna, þetta ógislega skrítið, maginn bara, þú veist, að koma við, þetta bara svona mjúkt gull, en maður með, ég var alveg með góða bumbu ennþá. Og innöflin bara svona út allt, maður finnur, maður sérðu bara reyfast aðeins og koma við sig, þetta bara, þetta var ekki líka með minn. Þetta var svo langt frá að vera líka með minn. Og það var þá ég svaf ekkert í, hvað, 3 sólarhringa að minnstakosti. Eftir fæðinguna? Eftir fæðinguna og náttúrulega fæðingin hjá mér eins og hún var, þannig að þá var ég líka vakandi í 3 sólarhringa fram að því. En svo þarna 3 sólarhringa eftir ekki gat, bara ekki sofið. Það var bara stress í mér, ég var sjúklega paranóið með Freyju, hvort hún var ekki örgulega andandi, hvernig hún þurfti að fá að drekka, hvað, þú veist, það var bara svona, guð mig góður, ég elska hana svo mikið að ég var svo hrædd um hana, skilurðu. Hann að þá einu augnablikin sem ég var hamingjusum, þetta ég hef aldrei verið eins hamingjusum eins og því ég fekk hana. En leið og ég var ekki með hana hjá mér, þá leið mér ógeðslega illa. Þannig ég þurfti bara að vera með barni hjá mér öllum stundum og ég gat ekki sofið út í ég var svo hrædd ég vildi ekki sofa með hana hjá mér út í ég vildi ekki leggja stóna á hana. En ef hún var ekki hjá mér, þá var ég hrædd að kannski var hún ekki anda eða eitthvað vera að. Þannig að ég ákvað hana, sem þetta eru að það 6 dögum setna, þá pumpa ég, Fredrik var með hana fram í stofu, ég var hann í herbergi og ég svaf í 3 klukkutíma og ég kom fram og ég var nýmanneska. Þú veist, ég sá liti aftur. Ég var komin í það, mér langaði ekki að borða neitt, ekki eins og súklaði, mér langar alltaf í eitthvað sætt. En bara ég vildi ekkert, ég var að horfa á sjónvarpið og það var ekkert sem ég langaði að horfa á og ég var að horfa á Big Bang Theory og ég bara af hverju fólk að leika í þessum þáttum. Við erum öll eftir að deyja hvert er. Þetta bara, ég fór sjúklega langt niður og ég talaði við Fredrik og með munda, ég mjög opin sem betur fer og ég talaði við þau, grét ógeðslega mikið, fór að sofa og loksins fór ég að sjá lit aftur og fór að líða betur bara við hennan söpsku. En ég myndi segja að það tók mörgla svona 2-3 daga að komast upp úr þessu almennilega, að leið alltaf lengra og lengra á milli, þess að með leið svona. Og svo fór ég út úr húsi sem var ótrúlega erfitt fyrir mig, fór ég bara í bíltúr með Fredrik og ég sá að það var bara líf. Þú veist, fólk var að fara en það í vinnuna og leika sér úti og út að hjóla, út að hlaupa, sólin var hana, þú veist, lífið mun halda áfram, þetta mun taka tíma en ég mun jafna mig og ég mun verða ég aftur. Mér leið bara á þessum tímapunkti eins og ég yrði aldrei ég aftur. Bara þetta var bara það sem að væri eftir, það sem að eftir væri, þá væri ég bara þessi manneskja. Þekkti ekki sjálf á mig, væri paranoid og átti erfitt með að fara út úr húsi eða gera neitt annað en hugsa um barnið mitt. Bara, já, bara mjólkur maskina og that's it. Og ástæðan fyrir ég spyr svona þarna, út í útlitið þess að það er kannski meira, ég er ekki að tala um endilega bara hérna, að þú ert að þessu til þess að líta svona vel út, en það er kannski svona útskýr líka að þú lítur út eins og lítur út af ástæðu, þú veist, út að leggja svo ótrúlega mikla líkamlega vinnu og að síðan upplifa þig bara, þú veist, sjá bara breytingun á þér, finna það eins og þú ert að tala um að þú þurfi hjálpið bara í sturtinu og eitthvað svona, þú veist, kona sem er að henda upp 100 kílóðum upp fyrir haus, bara ekkert mál, tilbúin í allt, bara fittist on earth, sko. Já, ég held að væri þetta svona að rifa sjálfstæðinu sem að tók svo mikið frá mér. Það er, mér vantaði, já, ég þurfti að finna fyrir að ég hafði eitthvað annað, eitthvað að ég gæti segja mig sjálf. Að ég myndi geta hreyft mig aftur og þarna var ég ekki að hugsa eins og segir bara hvað, ég þarf að keppa games. Nei, já, þú veist, þá mig geti ekki verið meira sama. Já. Ég bara, hvenær mun ég geta sest á hjól og hjólað, fengið endorfín, geta hreyft mig, geta haft orku til þess að fara í göngutúr. Mm-hmm. Þú veist, þetta var bara svona, ég hafði enga orku, þannig að það var ekki útlitið, bætti bara ónaða og einhvern veginn þessi tómatilfinning og þekki ekki líkama minn, held ég meira Mér það, þetta svo snögg breyting á líkamanum. Yfirleitt það verið breyting og gerast þær hægt og róla. Þetta svo snögg breyting á líkamanum mínum. En
svo eftir það, þú veist, leið og já, svona komin yfir mitt tímabil hana þá að meira bara svona fara að finna sjálfa mig aftur og það skipti mig ekki jú, það var alveg rétt ég man eftir ég tók þátt í hana myndatöku með Katrin Tönni hana í nóvember hana eitthvað þrem mánuðum setna eða eitthvað. Hvað fyrir Reebok? Nei, fyrir svolítið sem er að fara að koma út hjá mér og Katrin Tönni. Já, ok. Hana, við vorum að taka upp auglýsingu og við þurfum að fara í sund og Katrin bara sjúklega fitt eftir leikana geðveikt tönnilegt, ógislega vel út og ég bara eitthvað og ég bara mig langar ekki að fyrir sundföt og hvað þá að láta taka það upp og vera að nota í auglýsingu Hliðin á Katrinu bara nei, hvernig á fólk að vita að þetta var að teki upp 3 mánuðum eftir fæðingu en þá var mér hugsa til þess þegar vinkonum mínu er að tala að þær fór ekki sund bara ár eftir að vegna spattin sitt og vildi ekki að það var fyrir sund og því að skömmuði sín fyrir að hvernig leita út og ég bara ok það öllum alveg sama Já, það ekki enginn að fara að horfa að þig fólk að hugsa sjálfa sig og ef einhver horfir að þig og dæmi þig þá eitthvað að því fólki þú veist, það ekki eitthvað út af þér það eitthvað að þeim þegar hafi eitthvað bátt og þeir eru búin að búa til líf með líkamanum ykkar það ekkert sem við eigum að skammast okkar fyrir þegar við erum búin að búa til bann það bara þannig ör sem að koma, hvað sem sem að kemur þú veist, þetta bara hluta og þetta þess virði, þetta alltaf þess virði og þegar mér leiði svona og talaði svona við sjálfum mig fannst ég bara ógæsleg það var eitthvað ok það eins gott að ég lifi eftir mínum eigin orðum og stappi með stálinu og bara fuck it, ég lít út eins og ég lít út, ég ætla í hennan sundból og ég ætla bara að fara þarna út og mér bara alveg sama þó ég sé hvít og ekki eins fitt eins og ég venjulega ég eins og ég og ég bjó til litla, helbriða skemmtilega, fallega stelpu það bara það sem skiptir mestu máli hann það sem margt mér finnst ég búin að læra svo mikið í gegnum allt saman út af því að við erum svo fljót að dæma hvort annað og það þarf alltaf að vera svo fullkomið og við viljum ekki deila eins og ég var að tala maður tala tíðarhringin er eitthvað tabú að tala postpartum depression er eitthvað tabú ég ætla aldrei að opna mig þetta ég ætla aldrei að tala þetta og því mér fannst þetta ekki þetta var ekki eitthvað sem ég vildi endilega deila þetta mjög persónulegt en það var ekki út að ég skammaðist mínu við því það bara út að þetta var persónulegt og mér fannst ekki þurfa að deila því Svo fór ég að heyra frá vinkonum mínum sem hefði ekki talað einhver svona hluti í kannski ár, 2 ár eftir fæðingu og voru bara að díla við þetta sjálfar í lengri, lengri tíma það er eitthvað að því Og heyrirðu frá þeim eftir að þú opnar á þitt? Nei, áður en ég opna okay. Þá fór ég að heyra svona eins í kringum og ég kannski opna mig við vinkonur tala alveg um það sem ég hef upplegað út því að það var ekki eitthvað sem ég skammaðist mér fyrir. Nei, og kannski fólk átti sig að því þegar þú segir að þú ert tala um að opna á eitthvað, þá ertu kannski að opna á eitthvað fyrir 2 milljónum manns. Nákvæmlega. Það er ekki beint að opna á við Fredrik eða fólk Nei, í kringu þig. Ég opnaði mig leið við Fredrik og mömmu og það var ég fann það nefnilega leið og ég opnaði mig þá er ég búin að taka þetta vald sem þetta hefur yfir manni. Maður tekur þetta vald yfir þessu í burtu. Ef það make a sense. Leið, þetta er eins og þegar þú segir frá einhverju sem að er búið að sitja á lengri tíma. Leið að segja frá því, ég kemur ákveðin léttir. Leið að ég sagði frá þessu og sagði hvernig með leið, þarf ég að taka þetta vald sem þetta hefur yfir mér í burtu og smám saman geti fara að hlæja þessum tilfinningum bara hvað, komin góður, ég sé hvað ég komin langt niður. Bara að þetta er fáránlegt að einhver geti upplega þetta. Og loksins skilja ekki þegar fólk er að tala ég hef aldrei skilja til pressun, við höfum verið bara ótrúlega hamingju sem manneska og kannski er bara mjög happy með það, en það er yfirleitt lít sem ekki til, að ég fyrir vontskap eða frá gráta eða dánúta æfingu eða íldengstæðar eða hvað sem er, það þarf yfirleitt í alveg mínútu og þú getur verið búin að koma mér gott skapi og bara segja mér létan brandara eða segja rétt að hluti en að gefa mér svo klæða Ég gerði mig grein fyrir því, leið að ég tala þetta þá tók ég valdi í burtu ég gat fara að tala þetta meira og meira og það hjálpaði mér að komast í gegnum þetta ótrúlega hratt í gegnum þetta og svo heyri ég frá þeim svakalega mörgum kringum mig sem hafa upplifað einhverja svona tilfinningar og skamma sína við því
Og þá væri svona, ok, þetta ekki mitt, það ekki mitt að þurfa að breyta heiminum, það ekki mitt að þurfa að tala með það. En ég vissi að leið og ég deildi hluta sögunum minni úr fæðingunum minni, hvað hann hefði verið erfið. Magna skilabóðum sem ég fekk frá konum sem hefði gengið gegnum eitthvað svipað eða voru að gangi gegnum eitthvað svipað og voru að díla við að koma sér upp úr því og því þeim leið illi við þeim leið og ég opnaði mig með þetta þá fór mér að líða eins betur með það ég fór að díla við tilfengarnar sem ég var að hafði verið að gangi gegnum og mér leið betur að heyra frá öðrum sem hefði gengið gegnum að sama og því mér fannst ég ekki verið eins ein ég var ekki eins ein að gangi gegnum allt saman við vorum fleiri og þá fór ég að hugsa með postpartum depression það að sama ef ég opna mig þetta ok, þetta var ekki það sem ég ætlaði að gera en ef ég geri það þá séns að ég sé að hjálpa fullt að öðrum konum að fara að tala þetta og þurfi ekki að skamma sín, það geti sagt Anníe var líka svona þurfi ekki að skamma sín við því og þá voru þær vonandi að vinna sig út úr hraðar en ætla eða allavega að fara að vinna sig út úr því og þora að tala þetta þannig að ég ákvað að láta að vaða og bara tala þetta og ég sé ekkit eftir þetta ekkit eitthvað eins og segja, þetta ekki eitthvað sem ég skammaðist mér fyrir en það var heldur ekki eitthvað sem ég vildi endilega deila með öllum heiminum en magnaði fólki sem ég búin að aðstoða og magnaði skilabóðum sem ég búin að fá frá konum sem að hafa það allavega að opna sig gagnvart mér þá það bara þess verði þú veist, ég allavega með social media og ég á að nota það fyrir eitthvað gott líka Og þetta sem þú sagðir með að fara í sund og svona sko og fólk sem horfir á því og dæmi því, ég gæti líka trúa því og hérna, að, þú veist, það náttúrulega líklegt bara að þegar eitthvað og ég ætla ekki að segja eðlilegt en sko þegar eitthvað kannski óvanalegt bættaru, að augun leitist í það og þá held ég að fólk sé ekkit endilega dæma heldur bara, herðu, ok, þetta eitthvað sem ég hef ekki séð áður Já. Og sérstaklega ef að þetta bara segjum að, þú veist, engin kona myndi nokkuð tíman fari sund eftir fæðingu eða eitthvað aðeins óðalegt við líkamann, þá þetta alltaf að fara að vera einhvers konar tabú, eða skilur, bara eins og fyrir stráka, litla stráka eða mig, eða bara hvert sem að sjá þetta, skilur, ef þetta væri bara, já, nei, þetta er bara auðvitað kona sem var eiga badn, þetta er bara basic, þetta er alltaf svona þegar maður fyrir sund eða eitthvað svo leis versus að þetta gerist einu sinni á lífsleiðinni, mögulega bara þegar þín eigin kona eignast badn, skilur hvað er að tala hérna, algjörlega að það sem eðlilegt bara oft það sem hérna, hvað sem eitthvað sem maður sér oft í rauninni já. Og ef þetta er alltaf í felum, satt. Þá þetta einhverju leiti óeðlilegt fyrir manni og maður hefur ekki séð það áður já, það alveg bara mjög góða punktur og ég ekki að segja heldur ég þú ert ekki að segja en við höfum ekki að gera eitthvað sem okkur finnst óþægilegt en við höfum ekki að láta að stoppa okkur út því við skömmumst okkar fyrir eitthvað nei, einmitt við höfum láta að stoppa okkur út því okkur langar ekki en ekki út því við skömmumst okkar já, akkurat með þetta alveg stórmunni þar á já, og við bröðum annara og þess að já, já það er náttúrulega bara endalaus leikur sem maður að spila sko Já, já, og ég ætla ekki að segja að það hefur verið auðvelt fyrir mig. Nei. Vá, það var alveg lengri tíma í þang til að ég fór að æfa á toppnum aftur upp í CrossFit og ég svona píndi mig svolítið í það út af því að ég kemst í meira svona keppnisskýr og feeling þegar ég þannig. Að vera í topp. Já, og mér fannst ég svona út af því að ég átti aðeins í erfilega með hvernig ég leit út þá hvað ég er svolítið þannig að þá reyni ég að taka óþægilega skrefið. Já. Þannig að ég fari að fá sjálfstraustið aftur já. Og liða vel aftur. Ég fór svona... Taka valdið af þessu? Já, taka valdið af þessu. Hvaðan kemur það hjá þér? Akkur, þú ert svona raunverulega, þetta ekki, ég hef alveg tekið eftir. Þú ert alveg tilbúin til að eiga óþægilegu samræðunar og allt það. Já, ég veit það ekki. Mér finnst, ég hef bara séð það í gegnum tíðina leiðið við fyrir að bæla niður tilfinningar sem við höfum átt að grifrildi og þú veist eitthvað Anníe, ertu eitthvað fúl? Ég alveg, nei. þú veist, þá verð ég ennþá meira, þú veist, þá byggist þetta upp og maður fyrir að springa ef maður heldur öll inni í staðan fyrir bara hvað, já, veistu, mér fannst leiðilegt hvernig þetta kjarnar var að meðla okkar, skiptir einhver máli, þú veist, ég mun komast yfir þetta, en mér fannst það pínu óþælt þannig að getum við reynt að sleppa í framtíðinni, þú veist, það er alveg að gera þetta léttamátan, það er alveg hægt að hlæja því, það fer alltaf eftir hvernig hún gerir hlutina, þú veist, ég þoli heldur ekki svona confrontation, það sem gert á, ég veit ekki, það hægt að gera þetta svo mismunandi máta, á svona aggressífum máta eða dónulegan máta, þú veist, mér finnst að ég þoli ekki þannig heldur. En bara segja mig brosa við þér og þú veist,
Passive aggressive. Shit happens. En þú veist, æi, mér langaði, ég hefði alveg verið til í að þú hefðir, þú sendt á mig, ég heyrti, æ, þú veist, bara segja hlutina þegar að finna fyrir þeim og ég bara fundið ég, það kannski greiði Fredrik, en þú veist, það bara leið og það eitthvað, ég ekki bara að halda í inni, við tölum bara hlutina, en það myndi ég segja að við eigum frábært samband og því við getum talað hvað sem það ekkert sem tabú okkar á milli. Og ég svolítið þannig með vinum mínum bara líka. Mér finnst, ef þú ert alvöru vinum minn, ef það eitthvað sem að bugga þig, eða eitthvað sem ég gert, ekki verið hrættum að tala það með mig, geða mig benefit of the doubt og það var örugglega ekki gert með ill intentions. Þú veist, það örugglega einhver ástæða fyrir því að eitthvað kom upp. Það yfirleitt einhver ástæða fyrir því. Einhver var eiga snemma dag eða eitthvað kom upp á, þú veist, yfirleitt fólk ekki reyna að gera eitthvað á þinn hlut viljandi. Og ég held að ég reyna að taka lífinu bara svolítið þannig líka. Það bara, já, gefa fólki bara benefit of the doubt þegar maður getur. Það gott. Já. Þegar þú ákveður að fara í barneignunar, þá náttúrulega ríður yfir eitt skelfilegasta ár í sögu CrossFit og náttúrulega bara hjá mörgum öðrum út af COVID og hérna bara heimsfaraldrinum. En já. Þú í rauninni valdi rétta árið, Anníe. Vá, ég valdi rétta árið. 100%. Já. Það fór allt í skrúuna heimsleikarnir, ég meina það voru 5 og 5 keppendur kallað á kvenna sem kepptu á heimsleikunum. Það hefði reynda verið geggjað já, að keppa með bara 5 manns. Já, þú veist, ég þóla ekki að mastart þegar það eru svona gepp margir að byrja í einu. Minnst það hundlegilegt, þannig ég hefði elskað að vera bara 5. Góð punktu samt sem þú talar hérna daginn með að telja event wins hjá 10 í gegnum tíðina þegar hún að keppa og vinna eitthvað event og fjórir voru reyna að taka eventið af henni. Nákvæmlega. Versus sko 36 eða 7, þú veist það svona. Já, það smá munur sko, já. En hún alveg dominant. En ekki eins mikið eins og fólk segir, hún alveg hana. Það þetta nart í hana? Maður getur alveg náði hana, já. Ok, alltaf, nú erum við byrjað að þóka snæðir heimsleikunum 2021. Ég er eins og margir aðrir, bara svona smá í sjokki yfir því hvernig þetta fór hjá þér. Bara einföld spurning, ert þú það líka? Já, algjörlega. Hvernig getur það verið? Íþróttamaður sem að þarf að vera líkamlega og andlega í stakk búin til þess að bara tekla áskoruna sem að vinnu við að tekla. Varstu með einhvern efa? Algjörlega, það var, já, ég var með efa. Eins og sagði, ég fór svona, svolítið inn í sig svona bara eitthvað, ok, vonandi er í tilbúin fyrir open og geta tekið þátt. Ég þó alveg að taka þátt. Open er svona fyrsta fasi, qualification fasi. Þannig að það eru 3 skref sem þú þarf að vera í gegnum til þess að komast á games. Og fyrsta skrefið er sem sagt CrossFit Open og það er hérna í mars. Mm-hmm. Og ég alveg, ég veit ekki alveg hvort að ég veri tilbúin fyrir það, en sjáum til. Og ég kefti og ég þurfti að halda alveg svolítið vel aftur á mér og því ég var ekki tilbúin fyrir öll eventin. En yfirleitt er það svona léttasta stigi líka, þannig að maður þurfti ekkert að vera eitthvað svakalega góður til þess að komast áfram. Má ég kannski benda það bara þegar þú ertu að tala um að halda hans aftur þér, þetta var alveg operation, ég meina þú varst með teipaðan maga þarna, þú veist, það var mikið, hérna, mikill efi hvernig myndi standa eins og bara í upphýfingum eða sippi eða alls konar hreyfingum. Eins og sippi þetta, þarna ég þurfti að stoppa bara, eftir hver 10 þá stoppaði ég. Þannig þetta var ekki beint svona walk in the park fyrir þig að fara í gegnum þetta. Nei. Bara svona nei. Til að rifið upp út að ég sá þetta og ég veit alveg þetta var ekki eitthvað. Já, fyrst þurfti að fara í gegnum open, ok, fór í gegnum það og þetta var meira en að segja. Þetta var meira en að segja, algjörlega. En vissulega kannski þægilegast að skrifið í þessu qualification. Já, þetta var það líka. Og því eins og sagði, það var í lagi að taka 10 einu. Það var í lagi að hægja á mér. Mm-hmm. Síðan var ég þá í raunni, ég kom sjálfur mér á óvart þar. Þannig að maður fekk svona smá búst, bara eitthvað, ok, kannski er ég að jafna mig og því það er svo erfitt að sjá muna sér. Á milli, mér þess að vikna þarna var erfitt fyrir maður að sjá muna mér. Síðan kom að semifinals, quarterfinals, já. Og þá þurfti maður að vera bara í top 40 í Evrópu. Mm-hmm. Og það var svona, ok, þetta var aðeins erfið að skref, en það voru æfingarnar ennþá meira challenging. En ég kom sjálfur mér alveg ótrúlega óvart þar líka. En maður þurfti alveg að vera með, það þurfti að laga fyrir því, við vorum með sjúkraþjálfara sem var tilbúin að vinna í öllu og að laga mann til og það var allt ég áteipað og feilaði fyrsta barmessulöp mitt. Það var fullt af hlutum sem ég var að gera, það var bara svona fyrsta skipti, bara testa núna og sjá hvernig það myndi ganga.
Og síðan hafði ég ennþá lengri tíma til að gera mig tilbúin fyrir semifinal sem var hvað 2 mánuðum fyrir games. Já, og þá er keppnin byrjað að skipta gríðarlega miklu máli. Þá er alveg keppni úti, það bara topp 5 sem að komast áfram. Sem betur fer, þá var allt heim á Íslandi. Já, en þú ert ekki að ferðast neitt, allt út af COVID, þá var það bara haldið. Sem var fullkomið fyrir mig. Já, með Freyju, þá var það fullkomið fyrir mig. Já, hún er ekki búin að vera í neinu daycare eða neitt, hún er bara búin að vera með mér og frættir eitthvað við æfum bara á meðan hún sefur og allt það smáðast frá með pappin á millin alltaf og þau sem betur fer hjálpa okkur meikar í gegnum semifinals og voru með hana þarna yfir alltaf þá helgi og það var svona fyrst skipti sem við voru með bara ó, við höfum tíma til þess að bara vinna í okkur á kvöldin og fara að sofa og sofa í gegnum nóttina og þetta var svona, já maður fekk að upplega smá svona alvöru keppnishelgi, þessa helgi og kom sjálfur mér ótrúlega óvart og var í 3. sæti það var topp 5 sem að komist á games og allir bara eitthvað til hamingju þú eru komin að games bara geðvegt eftir árið og maður alveg ok, já en það var aldrei verið markmið hjá mér að komast á games eða skilur sjálfsögur var ég alveg stolt að sjálfur mér og ég var að vinna fullt að stelpum manna sem eru náttúrulega búin að vera að æfa á fullu í gegnum árið en ég veit ekki, ég hef komist að games mörgusunum núna þurfti ég að ákvæða mig veist, lega með þannig að ég geta eftir fyrir games og keft og við tókum bara hana vikunar hana var bara svona æfa og sjá næstu skref hvernig líka mér var að höndla á því að við erum líka að tala með ekki bara, þú veist grindabotnun og allt það, núna hverun var nokkuð góður en grindabotnin var ennþá bara svona að halda áfram að jafna sig ég var ekki búin að hlaupa neitt að viti á þessum tímapunkti, þannig þurfti ég bara ok, næsta skref var að pröfa að hlaupa, sjá hvort ég gæti það hvorki sprettir nýja eitthvað langt svona rólegt að neitt nei, ég fann bara alltaf þrýsting að hlaupa og það, ég gat gert það kom sér að mér óvart þar og maður vekk svona meira búst og sjálfstraust eftir hvert og eitt skref sem ég tók þátt í og sá hvernig ég var að standa mig þá fekk maður sjálfstraust og ég hef búin að, ég ætla alveg að segja það að ég hef búin að vinna ógeðslega mikið í vélinni minni bara hjóla, assaultbike kannski 2 hjól bara anda, ég held að ég hef aldrei verið í eins góðu þolformi eins og núna í ár ég hef búin að vera klikkadugleg að pússa í gegnum það og ég held að ég hafa alveg náð að vinna upp VO2 maximate að meðan ég var ólétt sko, stelpurnar í CrossFit Reykjavík sem hafa svolítið verið að æfa með þér það er í mannlefti, þú sáttum einhvern tímann tegis á þennu þegar þú varst nýbúin að kveðja og fórst í burtu og þessu er bara herri allir eru eitthvað, já, hérna Anníe er að koma út úr ólétt og eitthvað, þú veist, give her a break hún er bara í sturluðu formi hún er bara, hún er að segja okkur að setja sliðina á sér á sem vélum hérna, þú veist, róravélin eða assaultbækið eða hvað hann er og bara pakkar okkur saman þannig þú varst greinlega að fá þokkalega útrás þar Já, það fekk ég útrásunum mína það var eitt af fyrsta sem ég hafði gert og ég þurfti ekki að halda neitt aftur á mér Nei. Ég gat bara farið Já, og ég hreyfingin þurfti gekk upp. Hreyfingin gekk upp Já. Og ég gat bara reynt á mig sem mikið að ég vildi og ég gat bara diggað og farið í þetta pain cave ég veit ekki hvað það er en þú veist, að finna eins og ég sé að reyna á mig sem mikið að ég get og líða eins og ég sé að verða betri það gerir eitthvað mikið fyrir mig hann að þarna gæti ég fengið mínu bara alvöru útrás og ég var segði það bara fucking dugleg að vinna í því alveg í gegnum núna þetta season og það hefur bara skila sér inn í hlaupi líka bara ég þurfti náttúrulega að koma kílómetrum í fæturnar og allt það og er ennþá að vinna það upp en það er alveg það skilaði sér þarna en ég ætlaði bara ég var alveg reyna vegin við þjálfara minn og við Fredrik að við þurftum bara að sjá við erum að vinna því að við erum að flytja á sama tíma þarna líka erum með Freyju og ferum leksins að fá pössun í júli þá byrjum við að fá pössun á mótan alltaf og höfum þá lengri tíma til að fara æfingar Fredrik var náttúrulega mjög duglegur að vera með hann alltaf þegar ég tók setna æfinguna þannig að ég geti verið með aðeins lengri tíma bakið á mér var farið að vera geststíft mjöðumin á mér var rón ógeðslega stíf eftir semifinals líka minn á mér að vinna í öðruvísi voljúmi þú veist, það er líka bara annað maður þarf að byggja það upp líka bara þolið að taka crossfit vots aftur og aftur og aftur maður þarf að vinna þetta allt saman upp og sem betur fyrir það er með frábæran sjúkraþjálfara sem að flaug hérna til Íslands nokkru sunnum fyrir mig að vinna í mér og á leiðinni út á games 2 vikum fyrir mót
þá eða tveim vikum, tíðum, nýjum fyrir mót, erum að fara út þá var ég ennþá bara, það getur alveg verið að ég sé ekki að fara að keppa, ég get ennþá beilað ef ég þarf að beila innst inni þá var ég að hugsa það ósangjant gagnvart sjálfri mér að keppa og vera ekki búin að vera með nælan undirbúning og því að það ósangjant gagnvart mér að fara og líða eins og ég sé ekki líkamlega andlega tilbúin bara ég á það ekki skilið eftir allt saman en á saman tíma þá líka ótrúlega ósangjant gagnvart sjálfri mér að gefa mér ekki sens því ég búin að leggja ógeðislega mikið á mig í ár ég búin að leggja ógeðislega mikið á mig og ég bara stolt af því það bara, ég búin að vera mjög dugleg ég búin að vera gangi til sjúkraþjálfara ég búin að vera ógeðislega dugleg að gera þessar leiðilega æfingar grindabotn, kvið reyna sjúklega mikið á mig á hjólinu og bara pína sjálf á mig ég búin að gera allt sem ég get núna í ár til þess að koma mér í toppform og þá finnst mér líka skulda sjálfur mér að ef mér leir eins og ég geti það þá á ég að keppa og ég fór svolítið inn í leikana með því hugafari ég vildi vera topp 10 það var bara það var mjög það var alveg sjens á því að ég myndi vera topp 10 það erfitt en það var sjens á því ég vildi alls ekki vera köttuð það var bara aðalmarkmið það var sem það kötta neyri í topp 20 úr 40 neyri 20 úr 40 neyri 20 og síðan undir lokin neyri 10 já, nei það var ekki kötta neyri 10 nú Nei, það var 20 það sem eftir á mótinu. Já, ok. Ég held að var eitthvað síðasta event. Nei, okay. Nei, það fengu allir að gera allt. En þannig að ég bara svona braut games niður, fyrsta games var bara neyri köttið í 30. Ég þurfti bara að klára nýju event. Næsta games hjá mér var 10. event og því að það var köttið neyri 20. Svo þegar ég var komin í gegnum það, þá var ég bara ok, núna bara final games og núna má ég bara njóta og gera bara það sem ég get. Skiptir ekki máli, ég má taka alla á sensa sem ég vil taka. Það engin pressa á mér, mér langar að reyna að vinna mig upp og vera í final heat alltaf. Og það einhvern veginn bara tókst. Og þegar ég var komin upp í fjórða átti sens á palli, það ennþá bara eitthvað, ok, too good to be true. Það ekki að fara að gerast. Tökum bara eitt event í einu, höldum áfram að gera bara eitt event í einu. Ég held áfram að koma sjálfur mér óvart. En í alvöru, ég þorði ekki að vona það því að holtin alltaf ógeðslega fyrir líka og eventin sem að koma út með hans starfbjörnum, hún geða góð í hans starfbjörnum tjastu bara uppbygginga fyrir seinast að það eru við jafnum stigum og hún klárlega betur mjög í tjastu bara uppbyggingum í augnablikinu ég var mjög góð en mér fannst ég ekki að vera orðin nóg góð en það small bara allt á réttum tíma og ég trúiði ekki að ég var komin á pall fyrir en ég actually kláraði eventið og vissi að ég var að komin á pall Já, það var hádramatíst þá trúði ég því Þú náttúrulega sko, þú vinnur event 14, eða ekki? Jú Og sem sagt, út að nefndur holtið þarna, það sem sagt konan sem var í þriðja seti á pallinum svo sem þú varst að elta í rauninni Já. Þú vinnur event 14 fagnar óurlega það voru tilfinningar að brjótast út Já. Og nær þarlegandi 100 stigum sem sagt fyrir að vinna og hérna þá komin með heldina 1009 stig jafn mikið og Kristín Holti jafn mikið af 1009 stigum þá þurfti þú líka að vera akkurat með 1009 stig nákvæmlega og þá var eitt event eftir sá sem vinnur það fær pallsætið já hvernig, þú veist, þarna hefur örgulega verið bara herðu, ok, nú ekkert bara helvindi skefta nú bara hamra á þetta já, í rauninni já, samt svona þú þarfti að vera skynsum og þið er unnið á við sáum það loka metránum heldur betur en já, þetta var svolítið svona eins og sagði, ég þorði ekki að trúa því eða gera mér vantinga til þess að vera í þriða seti fyrir en ég actually vann hana og því ég bjóst við að hún myndi klára uppbyggingarnar á undan mér og svo myndi ég þurfa bara að reyna að negla á stönginni mm-hmm. en þegar ég klára uppbyggingarnar undan henni þá var ég bara hvað, fór ég á frott ok, slaka þá, eitt í einu þetta var bara eitthvað Ég mun aldrei gleyma því, þetta var bara svona steady í gegn, það svona þrjú moment sem ég mun aldrei gleyma af leikunum núna í ár, það snörinu mín Já, wow. Það hans þarf eða vatið, það sem að þurfti að halda svo ógislega miklum fókus, að hlusta ekki áhröndur. Það var svona frístandandi handstöður fyrir þá sem mista af þessu Já, þetta bara... var alveg fókusvott sko, og síðan var það seinasta bara þegar ég kemst að ballin, þetta Getu... var einhvern veginn Sko, við verðum að fara aðeins yfir þessa snörun. Já sko, 200 pund, þetta er 90,7 91 kíló
þú veist, veistu margar konur í CrossFit heiminum sem hafa snarað mikið meira eða? Nei, þetta svona nærri hæstu tölunum. Já. Myndi ég að segja. Og hvernig var þetta, þú veist, þessi snörun meða við bara undirbúningin, hvaða tölu varstu búin að hitta yfir uppbyggingatímabilið og hérna fyrir leikana? Sko, fyrir leikana, það var ég búin að fara upp í 87,5. Vá, wow, ok, já. Ég segi ekki. Já, þar snörunin var eitt af fyrsta sem ég gat fara að fara aðeins þingri eftir semifinal, þá voru loksins að fara geta byggt mig upp í svona alvöru þingdir þar aftur. Já, það eru 2 mánuðir í leikana. Já, og það er já, þessi stað einhvern veginn fyrir mig var tiltölulega góð á líkamanum að mér, þannig ég gat yfirleitt snarað. Mm-hmm. Og en að sjálfsög býst maður ekki við kannski að negla þannig lyftur akkurat á móti, maður vonar að snörun er eina sem lyftum líka sem er svona í léttu þyngdunum ef maður stressaður. Mm-hmm. Og því maður hefur 20 sekundur já. Til þess að ná lyftinni 30 sekundur þegar vorum komin í þingri en 20 sek og ef þú overpullar eða lendir í aðeins veittri stöð þá getur alveg feila á léttari þyngdum og veist alveg átt mikið meir inni hann að leið og við vorum orðnar bara svona milli 5 og 10 eftir þá fer maður að slaka aðeins meira á og getur fara bara að njóta og bara ok, núna hver á einn lyfti sem hann er bara sigur og ég veit ekki ég hugsa aðeins svona þegar fólk horfir á þetta þá þú veist það allir svo sjúklega fókusari bara full fókus þegar maður að lyfta að sjálfsögðu, en þessa milli þegar fólk líka bara geðvegt fókusa og ég ekki neginn, ég bara út allt þú veist, ég næli eftir og ég bara geðvegt spennt og ég svo ógeðslega ána ég skildi að hafa komið svona langt í þessu ég gat ekki haldið neinu það voru ekki neginn, bara í gegnum games núna í ár það voru tilfinningarna bara geðvegt áttu yfirborinu og ég gat ekki falið neitt, það var bara þannig þannig að ég var ekki neginn svona bara fagnandi og sjúklega spennt alltaf eftir hvert og eitt yes, ég er ennþá hérna ég er ennþá hérna bara í strength event og ég er ennþá inni og síðan fyrir fólk að detta meira og meira út og ég bara, oh my god næliftum sem ég bjóst ekkit við að ég myndi vera ná og svo þegar ég næ 200 þar ég bara shit, þetta alveg þegar ég overpulla og hún fer yfir mig í fyrstu tilhörn og ég næs í setni tilhörn það ég svona fyrst ég overpulla, það ég greinilega með styrkin til þess að geta gert þetta og ég veit, svo lengi sem ég næ undir hana og ég er undir, ég get alltaf staðið þetta upp. Þannig þú segir overpulla þá ertu í rauninu svona alltaf kastin aftur fyrir þig. Kastin yfir mig, ekki, já, nákvæmlega. Þannig að hún fer bara yfir mig í fyrstu tilhörn og það svona, ok, óleiklegt að ég ná hérna PR eða þú veist, mínu besta bara í seinni tilrauna og 30 sekund, í 30 sekund og glugga en að sálsögur einu maður og fyrst ekki hendi niður mig þá sens á því. Einmitt. En ég bara skil ekki hvernig sko Tía Claire Toomey sem er svo eina sem að, eða ekki, þið voru bara 2 sem náðu 200. Já. Ég meina já. Þið standið þarna jafnvígar með 200 punda snörn. Sé hvað hefði verið geðvægt að hérna 205. Það hefði verið ótrúlegt en sko 200 var 200 var nóg ótrúlegt, ég er nóg ótrúlega ánum með það sko. Já, já, maður sér það líka í vídjónu og myndunum sem voru teknað að það stendur átni upp, þú ert bara gapandi. Fredrik alveg, we need to work on your celebrations. Ég hvað, það er ekki hægt að búa til celebrations, þú veist, fólk fagnar að mismunum máta, sem er fagnar með öskra og er bara sjúklaðistir og aðri fagnar með að brosa og vera giggli og já, whatever, það gerist það sem að gerist en þarna, já, ég kom sárum mér alveg virkilega mikið ávart einmitt. En mér finnst svo áhugurð með hennan Eva sko, út að tala bara að þú veist, maður þarf að vera með svona winner mentality og þú getur ekki farið inn í einhverju keppni að efast sjálfa þig, hvernig horfir þú á þetta hjá þér og kannski ef þú getur borið saman þessa leika og aðra, ég veit að þessu eru náttúrulega miklu feskar í minningunni, en þú veist, finnst þér eins og þú hafið þurft að fókusa á einhverja aðra hluti núna áður en komst inn í keppnina til þess að ná sem mest úr þér? Já, ég þurft að fókusa á aðra hluti. Ég þurft að fókusa á bara maður segir alltaf eitt event í einu og að sjálfsögðu gera maður það en ég svona actually gerði það núna og því ég vissi ekki hvort ég að sjálfsögðu hefði verið ótrúlega niðurbrjóðandi ef maður hefði ekki getað klára games en ég vissi ekki nákvæmlega hvernig ég myndi höndla það. Það var náttúrulega ógeðslega mikið æfingavoljum og ég ekki búin að vera með mesta æfingavoljum fram að games og allt álagið og allt sem var búið að vera í kringum það og fram að því. Þannig að þetta var svona það góða við að fara inn í ára núna var að það var engin pressa.
það bara fólk var ekkert að búast við neina mér. Ok. Og það var þægilegt að fara inn í gemstannig. Að fólk var ekkert að búast við neina. Ég var valla að búast við neina sjálfur mér. Annað en það að ég vildi reyna að komast upp í topp 10. Þannig að ég held að það hafi bara hjálpað mér svolítið mikið núna líka. Mikið núna í árs. Tók og ég var svolítið, já, að losnaði pressuna og ég var með svolítið mikla heimþrá bara skildi náttúrulega freyju eftir skildi freyju eftir, já og það var alveg mjög erfitt fyrir mig í svona langan tíma og svo lest amma þarna á föstudeginum og já, ég var bara með mikla heimþrá en ég þurfti svona að kúpla mig út og ég var þarna hvort þið og ég var ekki að fara heim strax á maður ekki að reyna að fá sem mest út úr í og hver veit hvernig maður að fara að keppa aftur bara að reyna að njóta þess og klára þetta almennilega sína, ég var búin að fórna miklu fram að þessu líka, leggja ógeðslega mikið á mig ég skuldaði sjálfur mér það að gera bara allt sem ég gat hana hann að ég gat notið þess, ég gat verið innum moment og ég gat svona í alvöru tekið eitt event í einu og tekið bara allt inn. En hvernig að taka fyrsta eventið þarna þegar þú ert að taka eitt event í einu og ég meina þú lendir í hvað sæti þar, 20. Og eitthvað? Já, þetta svona hæsta sem ég hef lendi í sund eventi. Já, einmitt, þannig þú varst alveg með það að svona í bakgrundinni, herri, ég aldrei góð í þessu hvort þið Nei, maður má aldrei fara í event hannig. Ég ætla að standa með ógislega vel í þessu sund eventi. Ég er búin að vinna, ég er enda sindi ekkert í meira en ár. Eftir að vera ólega eftir sindi ekkert fyrir ekki þú varst games. Í átjónda seti var ég átjónda sundinu? Já, held að ok, þannig að geggja sko ég held að hefði 20. eitthva ég held 24. eitthva eða stað fyrsta meðan þú talar ég hann að sindi ekkert í lengri tíma svo fór ég í sund og ég bara drukna og svo fór ég næsta skipti í sund og mér leið sjúklega vel og ég fór að hitta sundtjálfara minn aftur og ég var bara komin í besta sundform sem ég hef verið í og ég synti ógislega vel og búin bæta mig geðveitt mikið og það sem vantar yfirleitt upp á sundið mitt er bara, ég sem mestar þegar við erum svona mörg ég panika en núna var ég eitthvað, núna ætla ég ekki að panika ég ætla að negla og ég ætla að vara ógislega góð þetta var kílómetir sem áttum að synda en við vorum með sundfitt svo bara byrjum við og einhver leita vegna er ég bara fyrir miðju eins og venjulega með alla í kringum mig og við erum að tala það er 5 mann sem að syntu yfir mig já. Bara þetta er algjört kaos. Yfir mig, þetta já. Er algjört kaos og ég eitthvað byrja sem að paniki og ég bara svona ég veist alveg að þetta myndi gerast það bara þannig, ég það bara reyna að vinna upp og ég það bara ógislega hröði í kajaknum og ég náði alveg einhverjum 5 stelpum í kajaknum og ég reyndi ógislega mikið á mig þar þannig ég gerði allt sem ég gati í þessu það var þannig, þannig ég bara stolt að sjálfur mér þetta sundið, það voru, ég var alveg stolt að sjálfur mér bara eftir öllu vendin nema sprettin það var, við vorum með 500 metra sprett og ég ekki búin að spretta mikið og ég hafði svo mikið efa sjálfa mig og við byrjum að hlaupa og mér líður ógislega vel og ég ekki með þeim fremst í hýtinu og ég alveg leiði sem ég gæti fara þar og ég eitthvað nei, þú ert að fara rætt, hæða þér þú ert að byrja allt og rætt, hæða þér þú átt ekki að vera svona framlega og svo eru við komna að búið með helminginu sprettinum og ég alveg sitt mér líður ennþá alltaf vel, mér er að líða mjög illa núna mér líður alltaf vel og þá fer ég að fara auka í, þannig ég svona ég veit að ég skildi bara eftir fullt að stöðum þannig, en öll hinna vendin þar er ég eitthvað, jú, það er alltaf mistök hér og þar en ég bara ána með allt sem ég gerði bara það sem ég gat í öllu, nema þarna það sem menn að spretti Þetta er náttúrulega sprettur, þannig að er erfitt að bæta upp einhver svona mistök eins og bara í kajaknum eða sundinu, þá getur svona aðeins mónitúra lengur, tíma. Hvernig líður mér, hvað er mikið eftir heru, ég er bara góð út sundið, ætla að gefa í kajaknum eða. Nákvæmlega þetta er, mér finnst mjög skerið svona event sem að maður hefur engan tíma til að vinna upp mistökin Nei, einmitt, en það, maður býst nú ekki við öðru en að þetta sé líka testa það sé reynt á þetta að bara... sjálfsög, það þarf Og þetta óþægileg vegalengd líka, 550 metrar eða eitthvað, hálfu kilometr? 550 yards, 500 metrar. Ok, já, hálfu kilometr. Já. Mér var samt mjög gaman að horfa á þetta. Já, það var ógæslega gaman að horfa á þetta. Það var nokkur hérna, eventarna sem voru bara mjög skemmtilega áhors. Já. Og einhver sem voru ekkit mjög skemmtilega áhors. Það þarf alltaf að vera þannig já, líka. Já, það er alltaf þannig. Og það þurfa að vera einhver lengi event líka. Já, það en mér fannst þetta hérna, wall climb. Þröster, var það leiðilegt? Já, bara.
Horfandi að fólk liggjandi þarna neyri reyna að hvíla axlirnar bara andlitið í jörðin, það var þetta alveg fyndið sko. Mér fannst þetta bara að hafa svo ógæslega hitt þarna, maður svitnaði svo mikið að maður var bara með hanklæði en samt voru hendurnar sem þeim bara renna maður bara renna andlitið, já það var ógæslega hitt. Eftir þann dag þá tók þeir upp eins og ég þannig að það var kaldara eftir þetta en það var bara viðbjóður, það var allt orðið svo blautt að bara veggurinn var blautur, gólfið var blautt, maður bara þurrka áður maður byrjaði eftir fyrir að hýta og eitthvað. Hvernig hafa þú steinefnas og salt upptöku, ég að reyna að segja electrolytes á já. Íslensku út af því að þú náttúrulega krassaðir í mann ekki hvað ár, 2016, 17? 2015, 2015. Það fikk heatstroke. Já, það er þá, þegar að byggið tekur pallin. Já. Einmitt. Þannig þú hefur verið að passa svolítið mikið upp á þetta síðan þá, bara lærðir af slemri reynslu, en eins og þarna þú veist, þið komið út í hitan, breytir einhverju með að við að æfa á Íslandi? Já, við sko áður við fórum út þá gerum við hýttræning sem er líka byggt af hana, Stacey Sims, svolítið Þeir eru þá aðlaga ykkur hitanum? Þannig að það sem við erum aðlagast hitanum, þannig að þá tókum við æfingu hérna heima og svo fórum við beint í gufu og vorum í mjög heitri gufu 90 gráður í 30 mínútur Vaskgufu eða sánu? Sánu, sánu Hann hefur vorum þar í, já, 30 mínútur eftir æfingu og við gerum það 10 dagir öð og svona fyrsta skeitt sem maður var að fara og var maður að gefast upp og fara út og inn aftur og út og inn aftur kannski tvisar svo fór hann í reitt skipti og svo var maður að fara að geta vera þarna í 30 mínútur einu Já, maður byggir upp þól svolítið fljótt Maður byggir upp þól bara til dæla rætt þannig að Og sem betur fer, það var ekki svo svakalega heitt. Við vorum hefðið, það var mjög heitt í vikunni fram að games, en svo var helgin bara mjög þægilegt heitastig. Hanna, en mér leið bara vel. En já, ég passa mikið upp á, við drakkum sölt, ég var alveg að nota frá nún, ég nota það mikið töflundarinn heima, ég drakka líka einna heima, ég með núni sem hérna. En já, töflundarinn heima, þá ég að taka einhverja 2-3 töflur á dag, bara maður að svitna mikið og æfa og það ekki nóg alltaf bara að drekka vatn, bara yfir höfuð. Og hann úti þarf maður að gera sama eða taka aðeins sterkari blöndur frá þeim sem eru primer og post-workout sem eru með ennþá harra magni af söltum og steinumnum. Bara passa að líka minn haldist, maður vill ekki fara að krampa eða krassa, þú veist, við þurfum að halda vökunum. Einmitt, já, byggja var að segja mig frá þessu bara hérna svona einhverju hydration testi það sem að tala bara já, góður á Íslandi en sem þú kemur út þá ertu bara að vera að lóta þessu já. Fyrir ræfingarnar og eftir þessu Já, við höfum þess að gert það úti þegar yfirlegt hefur verið með lengri tíma úti og nú er alltaf svo stuttum tíma en þegar við höfum verið lengri tíma úti þá erum við ofta að það stígum við á viktina áður við tökum æfingu og svo vitum við bara hvað það er mikið vatn sem við erum að drekka yfir æfinguna, svo stígum við á viktina eftir æfingu og þá sjáum við hvað við erum búin að missa mikið vökva og getum reiknað út hvað við þurfum mikið af vökva seltum og steinumnum. Já, já og náttúrulega mistökið nótt liggja í því að maður heldur að þurfi bara vökvan, sko, bara já. Tært og steinumnastnaut vatn, en meðan það gæti gert illt verra. Já. CrossFit var líka hérna bara CrossFit HQ, þau voru svolítið snögg að opna á svo umröðu að hérna ég man ekki hvað það heitir eitthvað hyponímia eða eitthvað svolítið, þessum að þú drekkur og drekkur vatn og ert bara að skola út öllum steinefnunum Nákvæmlega. Sem þú ert nú þegar að svitna sko, þannig Já. Að þetta er bara hérna getur endaði svolítið hættulega ástandi ég held að ekki þurfa að ágera þessu í febrúar á Íslandi sko, en hérna En þetta er alveg eitthvað til að hugsa út í. Já, og sérstaklega eins og með gufur og svoleiðis að það áttu bara að svitna öll út og fylli sér að ná bara með... Og það er ekki nóg bara að skella í sér vatni yfirleitt. Það er alveg satt. En maður fær þetta líka, maður fær svolítið úr hérna, á þess að þurfa að selja eitthvað og getur þú fengið þetta bara alls konar ávöxtum og, já, og hérna grænmeti og öllu þessu. Já. Þannig er svona nokkuð heilbrið fæða eða hotfæða. Já. En því hreinna sem hún borðar, því minna salt oft, skilur, þú veist, þú ert miklu líklegri að borða hreint kjöt frekar heldur en pulsu og franskar eða skilur. Já, þannig já. Þannig svona sódíum og þess að það er ekki mikið í þessar hreinu. Það er ekki mikið, en þú veist, eins og hjá mér, þá set ég salt í hafragrautinn minn og ég set salt á ekki minn. Og... Ertu, hérna, kreifarðu mikið salt? Já, ætli það ekki. Jú, ég nota alveg svolítið mikið af salti. Já, ég fann það bara eins og þegar ég var að byrja að hlaupa sko. ég get bara salt af matur minn áfram og það er bara aldrei of mikið salt Já, einu skeftin svona þegar mér finnst að gengið aðeins of langt hjá þjálfarnum mínum eða þegar mist vassmelónum mjög góðar og ég borð svolítið mikið af vassmelónum þegar við erum erlendist líka bara
fá við eitthvað og það auðvelt fyrir maður að borða því átt erum maður að borða mikið og þarna, hann lega saltaði þetta það ógeðslegt, það voru búin að elga vassmjölunar það bara, ég mun aldrei salta þær aftur Þetta að jamilegasta sem ég hef heyrt Já, nákvæmlega Það að salta vassmjölunar Ógeðsku Hvernig það samt með eins og leikana og maður langar að forutnast það út að hérna, auðvitað þegar að þú hérna, lendir palli á heimsleikunum þá kemur fyrst bara að Anníe tók ekki bara medalíuna hún heldur tók hún milljónirnar heim Já, Hvernig er það að ákveða bara eins og að eignast barn og geta þá ekki unnið vinnuna þína, er þetta stór fjárhagsleg ákvörðun fyrir ykkur sem fjölskyldu? Já, að sjálfsög að er þetta það líka, en ég hef alltaf hort að þannig að ég hef aldrei geta haft þessum motivator pening, fyrir sem að það virkar það, fyrir mig þá virkar það ekki það hefur haft bara neikvæð áhrif þegar ég fyrir að setja það álega að sjálfa mig sem sagt að vinna þér inn pening fara eitthvað til þess að sækja pening til þess að sækja peningin, já það einhvern veginn, ég þarf meira heldur en það ég þarf meiri driftkraft heldur en svo þannig að ég horfa alltaf það sem að vinnur á svona mótum, þá það meira bónus, og þetta bara svaka góða bónus núna í ár, þú veist, ég lifi á sponsorunum mínum það eru tekjurnar mínar og þarna, þá er það bara náttúrulega geggjað þú veist, mjög gott, við erum að byggja hús og veitir ekki það af þessu en þú veist, ég get ekki haft þessum motivator að ég þurf að vinna annan pening Nei. Að það sé ástæðan fyrir að ég sé að keppa ég held maður geti valið önnur störf sem að borga betur og öruggari tekjur heldur en crossfit en þá þarna líka gott sko, ef þetta ekki motivator að það sé heldur ekki að þú sért hérna eins og þú varst að hugsa þú verður smá efins hvort þið langa að keppa eða ekki að þú sért þá ekki að eyðileggja fjárhag fjölskyldunar að þú sért bara að koma nægilega vel fyrir að getum við Nei, aðeins að rækta það er líka svolítið erfitt og því að það er maður ekki negin hvað er að vera köttaður Já, nákvæmlega Ertu það bara einmitt. Ekki að fara þín eða þú veist Það er eitthvað sem ég áttaði mig á eins og með köttið sko, að, hérna, að það er bara gríðalegar hérna, fjárhagsleg skerðing eða þú lendir í Já. Og sjálfsögur náttúrulega þetta er bara íþróttir og maður bara survival of the fittest og allt það bara sport Já. Of the fittest sko. En ég bara áttaði mig á því hvað þetta er rosalega bara fólk er að leggja allt undir til þess að komast út af heimsleikana og sem er bara sagt eftir fyrsta dag þá ætla bara helmingur að halda áfram og maður er eitthvað spennandi fyrir hina bara heru. Já, það var ekki rétt eins og er gerði þetta 2019 það var bara ekki rétt það var hræðilegt Já. Að leifa öllum þarna að taka þátt og síðan bara helmingu kliftur út og segi ekki frá því þetta var bara, þeir gerði þetta bara ekki rétt og það var ekki rétt að fólki sem komst þú veist það þurfti fleiri test, þetta var ekki Já. Þetta var bara ekki rétt Nei, það var og ég held að þeir veita það alveg Já. En eins og bara með út af crossfit veist, og ég hef oft fengið íþróttamenn hérna sem eru í íþróttum sem eru enga megin vel launaðar og ég meina það er ekkit fallera heldur en fólk sem er í einhverju eins bara engungu út af ástríðu en ekki peningum en aftur á móti þá þarf maður nú aðeins að hafa smá fjármálavit og bara hérna bara búa vel í hæginn skilur þú ert ekki að fara að vera hérna að vinna heimsleikana 60 ára gömul Nei. Og ég var að tala hérna við hana Mörtu Ernstóttur hlaupara og hún var að tala bara þú veist, vorum að svona veltaði fyrir hvaða íþróttir maður vill aldrei sjá einhvern velja sér íþrótt út af peningunum CrossFit var þannig hann í þegar þú vannst leikana Já. Fyrst, þá Já. Var alveg svona umræða inn á CrossFit á Íslandi eða Club CFR eða hvað hann var, bara eitthvað, af hverju engin að fjallum mynda það er ekkert að gerast, skilur, engin að segja neitt þetta var ekkert svona vinsælt það var engin að lifa af sponsorum nema mögulega þú Náttúrulega ekki þegar ég vann fyrst það var ekkert að lifa á sponsi Nei, en þú fær Jú, ég var með sponsa, ég var með reybok Þú fær góðan tjekka fyrir að vinna heimsleikana Já Verlun að fyrir var hátt, það var hátt hjá bæði köllum og konum Já Það var alltaf velgert hérna, til að byrja með hjá þeim Já En síðan breytist þetta sport yfir í bara að fá ótrúlega athygli Já Bæði hérna á Íslandi, náttúrulega ákveðin CrossFit Mania á Íslandi Já. En líka út í heimi Og þið getið byrjað að snúa tekjumódulinu við það, herðu, kannski snýst þetta ekki að lenda alltaf í fyrsta sæti, heldur snýst að byggja upp einhvern svona prófíl og hérna, meðlega upplýsingum og vera bara einhver karakter á social media. Getur hann að tala við mig bara hvernig þú horfir á þetta og kannski líka bara svona fjárhagslegu hliðina þarna að þurfa að búa í hæginn, ef þú skilur hvað við? Já, sko, ég myndi segja að ég vil náttúrulega þetta halda áfram að stækka og ég vil að fleiri geti lifað á þessu sem íþróttamenn það er fullt af sportið sem er með mikið hærri tekjur, heldur en crossfit nokkuð tíman og öruggari tekjur bara fótbolti, amerísku fótbolti hafnabolti, körfubolti þú veist,
liðsvíþróttir náttúrulega mikið, þá lið sem að borgaðir launin. Nákvæmlega. En svo líka fullt aðeira sporti sem maður með lítið sem engan peningi í því og crossfit það allavega engan peningur í því en mér finnst allt og fáir með að vinnana sem lögði í þetta að það voru allt og fáir að lifa á crossfit. Þeir hefðu geta og eru vonandi að fara að gera það núna byggja þetta aðeins betur upp þannig að þetta sé ennþá verði ennþá vinsalla og ennþá fleiri geti farið að eins og segja lifa á sig. Það eru mjög margir sem eru þurfa að eiga crossfit stöðvar, rekaðir eru þjálfarar á hliðinni. Já, mér, ég náttúrulega eigandi að crossfit Reykjavík og tek þátt í að reka hana og hluta stöðinni en ég hef ekki mikinn tíma til þess að vera að þjálfa eða taka þátt í þeirri hlið á crossfit Reykjavík og því það fer allir tími í að æfa og borða og recovera og núna, ég veit ég hvað ég var að gera við tíma minn árið nefnir þess badn Já, ég veit það er ótrúlegt en já, núna fer það í það að hugsa badnið að vinna games 2011 gerði það að verkum að ég gat haldið áfram í sportinu ég gat hvað er þetta orðið ég gat réttlætta að æfa og halda áfram að keppa í crossfit og þarna á þeim tímpúti nákvæmlega, þarna varstu mögulega bara að hugsa aðra starfsgreinar já, ég ætlaði að vera læknir þannig að þarna var svona eitthvað ok, það er ekki eins mikil pressa úr samfélaginu að ég þurfi núna að fara að vera læknir ég get prufað þetta og haldið það aðeins áfram og ég mjög ánægð að ég gerði það út af því ég elskaði að æfa ég elskaði að keppa í þessu og mér langaði að halda áfram í þessu sporti svo breytist náttúrulega sportið smám saman og að fara að koma fleiri og fleiri sponsorinn eins og segir því meira þess að stækka þig því fleiri sponsor fara að koma inn og allavega svona þau stærstu nöfnin fara að geta lifað á tekjum sem þeir eru að fá frá sponsorinu sínum þannig að það er að mínu mati það sem hefur haldið manni svolítið gangandi núna þessi árin og réttlætta núna er að maður getur halda áfram að lifa á þeim án svo þurfum að vera með þá pressu að ég þurfi að vinna games hvert einan skipti og því að það er bara ein manneska sem að vinna games Heimitt. Svo er ágætt velina fyrir annarsæti ágætt fyrir þriðasæti svo fer þetta minka svolítið hratt og það er líka rándýrt að fara út og keppa og yfirleitt erum við mánu í bandaríkjunum fram að ég og allt það og því að maður er að venjast hitanum og æfa og þú veist það er margt dýrt í kringum sporti líka. En já, ég er bara mjög þakklátt fyrir það að ég hef náð að byggja upp og er með ótrúlega góða aðila bara bak við mig. Og ég var alveg pínur hrætt við það þegar ég var þá létt að maður myndi kannski missa mikið að sponsum og missa svolítið tekjurnar og það myndi að svolítið hafa stóra hraman. En ég er bara með yndislegt fólk á bak við mig og þeir hjaldist bara eiginlega allir og stuttu vel við mig og enginn þeirra var að setja nærum pressa með að fara að keppa aftur einu sinni. Það er bara hvernig þið líður og hvernig þú ert og allt það. Mér finnst ekki, það er ekki bara verið að sponsa mig út af því að ég er að keppa. Heldur er þetta meira, maður er búin að byggja upp samband, þannig að þetta er meira samstarf. Mm-hmm. Og þeir hafa trú á persónunni, ekki bara íþróttamanneskinni. Já, ekki bara árangrinum. Nákvæmlega, ekki bara árangarspeist. Þau eru ekki reyna að veðja á pallsæti eða einhverja frammistöðu á ákveðnum leikum sem er einhvern tímann á árinu. Það er bara, herðu, Anníe Mist, viljum vinna með henni. Nákvæmlega, nákvæmlega. Og það er eitthvað sem maður vill byggja upp með því fólki sem maður er með í kringu sig. Einmitt. En eins og þú, sko, þú vinnur til dæmis leikana hana, tvö ári röð já. Slatti peningur og þú mátt draga línuna í þessar umræðu, en ég hugsa líka bara þú veist, þú ert ekki að læra eitthvað tengt fjármálum eða þess áttar, auðvitað ertu bara með ákveðin skilning og ákveðin fjármálalæsi og allt það og hefur fengið ákveðin uppbeldi en það tengar aðstóð líka bara við að fjárfesta peninginum eða gera eitthvað við hann, þú veist, þurftur einhver hjálp þar? Jú, að sjálfsögðu ég hef alveg ágætla mikið áhuga á fjármálum okay. Þannig að
og ég með mjög gott fólk í kringum mig sem að getur álægt manni en, eins og Björgun karl eins og með kreitir karti sitt já, æju kallir okkar hana, en já, nei þetta er, jú, ég er búin að fá mikla aðstoð og hana maður þurfti aðstoð ég myndi segja að maður þurfti aðstoð við skattframtal og kostnað og hana og því að náttúrulega svakalega kostnar á bakvið það líka og litla sem enga tekur fram að því Já. Og hana síðan þurfti maður aðstöð líka með skattskýrslur og fleira í bandaríkjunum og því að náttúrulega skattur þar líka Já. Sem maður þarf að borga af þessu öllu þannig að það svona þetta var alveg flókið en vákum var búin að læra mikið bara fjármáli yfir höfuð og allt þetta í gegnum við allt líka þannig að jú, ég fengi bara góða aðstoð ég ekkert að ströggla ég hefði alveg gott og ég ekki hvort ef neinu en ég líka alveg að reka cross Reykjavík og sé það alveg sem framtíð og ég ekkert bara set for life þú veist, ég mun alveg halda áfram að leggja á mig að vinna en ég ekki í sportinu bara til þess að halda áfram að þína pening það er meira hlutum sem mig langar að gera ég hef bara það margt líka bara búið að setja hakanum sem að ég hef passion fyrir og langar að aðstofa með og gera í framtíðinni sem maður hefur bara ekki tíma fyrir og meðan maður er full time atvinnumanneska í íþrótt Einmitt. En ég vona áttu því að ég líka opnaði hans á þessu umræðu út af því að ég held að fólk skilji ekki alveg að þegar að þú ákveður eignast barn þá er það ekkit, þú bara missir af þessu one shot sem þessi leikar, Já. CrossFit hefur allan að svolítið verið svolítið, auðvitað er komin starri mót hér og það rók og hérna Dubai og allt þetta Já. En þetta er eins og bara og það er Sara lendir í því að slíta crossband Já. Hún lendir í því, þú tekur þessa ákvörðun og þetta er eitthvað sem þið langar og þetta skiptir gríðarlega miklu máli fyrir þitt líf bara Já. Að eiga barn með makanæðinum og allt það að þú hafi verið það forsjál að þú hafi bara byggt þannig upp líf þitt að þú getir tekið þessa ákvörðun Já, algjörlega og það er bara nauðsynlegt fyrir mann að reyna að hugsa út í framtíðina líka ég er ekkert já, ég er alveg að hugsa um framtíðina ég er ekki að fara út og kaupa mér allt sem ég langar í eða fara í allar ferðir sem ég langar að fara í þú veist, ég hef ekki mest alveg erfitt að borga fyrir hótel sjálf sko já. Það er bara rándýrt yfirleitt er einhverjum sponsor sem er að sjá um þessa ferði sem er að fara í sko þannig að jú, maður er alveg að hugsa um að leggja fyrir framtíðina þannig að maður hafa sem best út af því ég veit ekkert hvernig ég er að fara þín í framtíðinni ég er ekki búin að klára einhverja mikla háskólamentun sko þannig að ég veit ekkert hvað að fara að gera star ég er með fullt af project sem ég langar að vinna í og fullt af hlutum, núna maður líka farin að hugsa kannski aðeins mér um framtíðina þegar maður gerir samninga við sponsor og fleira ég get verið picky og ég hef ekkert mikinn áhuga á að vinna með bara hvaða fyrirtæki sem ég er þú veist, reputation er mitt skiptir mig máli það skiptir mig máli að þetta sé fólk sem er langar að vinna með og að það sé eitthvað sem ég er að fara að byggja upp mér langar að byggja upp eitthvað sjálf mér langar ekki bara stanslaust að byggja fyrirtæki fyrir aðra mér langar að byggja upp eitthvað fyrir mig fyrir framtíðina hjá mér þannig að það er líka svolítið það sem maður er að fara að hugsa um og að gera Einmitt. Þegar að þú klárar leikana núna Já. Hvort hugsaðu, herðu, wow, að enda ferlinn á því að ná pallsæti þú veist, bara, þú tekur sko það eru ekki margir sem taka pallin og þannig að bara ekki margir sem að keppa á heimsleikunum skilur þetta er 11. árið þitt Já. Megar engansens, alla hana hérna, og það lýsir svolítið í textanum sem Dave Castro skrifaði undir myndina fyrir leikana, bara að það að þú sért að mæta hérna, er bara gjössanlega galið og búin Já. Að hérna, sko, komast lengra þú veist, þú ert búin að, hvað segir maður Outlast, ég ætla bara að sletta því hérna, Rich Froning og Matt Fraser Já. Báða ferðana þeirra og þú ert ennþá að mæta þarna og hann skrifar þetta þegar vissi ekki eins og þú verður að fara að lenda í þriðarsæti allan það sem ég ætla Já. Að segja er að þú klárar þarna klárar bara, hérna hvað sem er hérna, barnsegg kemur barnin í þennan heim klárar barnsegg og lendir í þriðarsæti, hugsaru þetta bara, þetta gerist ekki betra, hér er toppurinn eða hugsaru, wow Þetta gat ég innan ég eignaðist bad, heru, bara ég hlakka til að sjá hverju næja úr mér bara þegar ég fókusa 100% á þetta Bæði Það kom bæði upp bara sjúklega stolt að sjálfra mér og þessu vitandi það að ég á alveg hellinginni
ef mér leiði þannig eftir hvert einasta ár þá var hæll, annars væri ég löngu hætt ef mér leiði ekki þannig en ég ekki búin að taka hvernig mér geims á næsta ári Nei, ég heldur ekki að tekur alltaf bara tíma og já ég líklega að fara að keppa rók eftir einhverja 2,5 mánuði Oktober eða ekki? Jú, loka oktober það svona nógum við fyrir að líða eins og maður langi kannski að gera það en þú veist, þetta bara það ómögulegt að segja þegar kemur á mér já, nei, það ég... svolítið þannig, ég held að ég væri búin 2013 þegar ég fór í bakinu sko. Já. Hanna, and here I am Nákvæmlega, svo sem hefur keft hvað lengst á leikunum eða oftast bæði já. Yfir kalla og kvenna Já Pældi því Það galið og lastu hennan post frá Castro Já. Ég ætla að lesa hann í inngangum þetta, sko. Þetta er mjög fallega að skrifa og líka bara að lesa hann núna eftir á og bara, þetta skrifa mér þess að áður en að Anníe tekur patsæti bara Já. Að ég held að var engin að búast þessu Nei, það var engin að búast þessu ekki einu svona ég ekki einu svona Anníe mér sjálf Nei. Eitt svona lokum, hvernig hefur gengið að út að þú ert náttúrulega mjög Ég ætla ekki að segja sjálfselsk, en þú allt snýst þig í einstaklingsíþrótt. Já. Og þú ert alveg sammála því, þú veist alveg hvað ég að fara já. Með þetta. Bara það, þú ert verkfærið, þú ert vinnutækið, allt saman, það snýst bara þú þig. Þú þarft að vera tildurlega sjálfselskur og ætlar að ná árangri í einstaklingsíþrótt. Hvernig er þá að eignast barn sem að þarf að láta aðeins fyrir ofan svefnvenjur síðan og matarvenjur og æfingatíma og þess Fólk ekkert að segja mér hvað þetta erfitt. Maður horfir á bara eitthvað, æjar, allir sem geta ekki spött, ég geta ekki spött líka. Þú þarna páskana, hvað gaman hjá sem krökkum og þetta alltaf geggjað að sjá þau leika þarna. Ég vissi alveg að þetta að vinna. Þetta alveg vinna, en oh my god, þetta svo gefandi. Og það ekkert sem maður myndi ekki gera fyrir þetta litla krýli, sko. Það bara þannig. Og það maður getur gert ótrúlegustu hluti á litlum svefn og næra, þú veist, eins og segir, þetta var alltaf Ég svaf í 8-9 tíma á nætunar, fór á æfingu, tók mig góðan tíma í þarna, uppbytun og tegir á eftir, svo fór mér heim, fekk sér að borða, passa að borða nógu mikið, kannski lægði maður sig, fór svo aftur á æfingu, tók sinn tíma og svo maður búin aðeim kvöldi, borðaði, þú veist, eldaði mat, borðaði kannski 2-3 ára maður fór að sofa. 2-3 Já, núna það maður bara eitthvað vaknar 6:30 og Fredrik vaknar yfirleitt nóttina þú skefinu snuddina eða eitthvað en ef hann þarf að koma upp til okkar þá var hann alltaf hjá mér og ég að strjúka og maður að syngja og strjúka í smá tíma og leggja hann niður og já, ég, þetta alveg vinna mikið minni svefnum venla og svo ef maður bara sinna henni sjáum hana, leikva hana, gefa hana borða það fyrir á æfingu, reyna að vera nógu snöggur á æfingu á meðan hún sofandi og alltaf hormóntorun á milli og hérna, síðan kemur heim og það var að gefa henn að borða fyrst svo gef ég mér að borða því ég ætla ekki að láta hann að vera eitthvað að bíða gett lengi og það var ég ekki að vikta allt eða verum eitthvað 100% eða bara eitthvað, ok, skella þessu það bil ég veit hvernig það á lítið út, ég veit makrosum mitt það bil, reyna að passa, ég borði nógu mikið reyna að borða svolítið hratt þannig að út í hún heldur ekki aðteklinu og við drífa matið minn og bla bla, þetta svolítið öðruvísi system heldur en bara vera að leggja sig svo leið að hún tilbúin að fara að sofa aftur þá bara eitthvað, drífa þess að æfingu vera snöggur æfingu, svo maður komin heim sinnir henni fram að kvöldmat, leika, fór út að róla og fyrir út að róla og svona einu sinni til 3 dag og, veist, þetta ógeðslega gaman en þetta allt annað en þetta var áður. Hvar tekur þetta frá þér? Orka, svefn, þú sértu þreyttari og það er maður að hugsa, heru, ok, fyrst hún byrja að vinna við allt þetta ofan í álæðið sem hún var í nú þegar Já. Það hlýtur að hérna, draga úr henni og hún ekki alveg sömu hérna, bara sömu frammistöðu maður getur. Ekki eins mikið. En samt lendur þú sérna á palli, það er það sem finna við þetta sko, finnst Já. Mér, það er, bara, það er það sem ég skil Mér finnst það klikkað. Já. En jó, Fredrik erum saman í þessu hann ótrúlega duglegur í þessu líka og hann gerir, hann mjög hann preppar yfirleitt matinn og hefur matinn að degi og ég fæ bara að leika við hana og dólast með henni ég held það sem að eru erfiðast við þetta hún til dæla stór og að vera að halda á henni alltaf á milli æfinga og í óþæðlegin stöðum það einhvern veginn allt í enum verður maður komið með þetta í öxlina og maður komið með í bakið og það er svona nóti maður alltaf einhverjum skrýtnum stellingum að halda og sérstaklega þegar maður var að gefa
á meðan ég var í því, þá var einhvern veginn efra baki alltaf svo stift og það svo margt svona sem að maður fattar ekki, gerir sér ekki grein fyrir að situr í manni en þetta er nefnilega sama tíma bara ég fæ sakalega mikla ork út í líka að vera með henni þetta er svo gefandi að vera með henni hún er mjög brosmild og skemmtileg hún er bara alltaf brosandi barnið þannig að það er ótrúlega gaman að vera með henni og hún er að fara að vera áhrifavaldur sko með við hvað fólk dýrkar að sjá hana og með hvað hún dýrkar síma já, já, það er stórhættlegt hún lærir að fóra aldrei ánum að þér en hann að já, þetta er erfitt en á sama tíma geðvegt gaman og maður búin að á kvöldin ég var aldrei að fara næstum að sofa eins og ég gerir núna það er þannig hjálpaði þér í þinni frammistöðu á leikunum núna í ár að Fredrik hafi ekki verið að keppa á heimsleikunum ó já, við tölum það fyrir fram það er svona að það er bara ótrúlega hvað hann stóð sig vel á sem ég fann að sko Já, og ég er bara svona smá ágræði, mögulega að hlusta á þetta og áttu sig ekki á, þá sem sagt, Fredrik er mitt og Já. Hann er líka crossfit keppandi á virkilega háu leveli og hann fór ekki á heimsleikana í ár. Nei, við tölum það núna í ár að þó svo að hann myndi kvalifæða, hann myndi ekki keppa. Ef ég ætla að keppa, þá er hann ekki að fara að keppa. Já. Þið voru búin að ákveða það fyrirfram? Já, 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 já. Wow. Það var alveg ákveðið. Og það var bara til þess að þú myndir ná öllu úr þeir og hann geti þá hjálpað bara þér við undirbúningin, þetta er meira svo svona fyrir freyju þá er náttúrulega svolítið ströggl bæði fyrir Jami sem er að þjálfa ykkur bæði að vera með tvo keppendur en ekki bara eitthvað eða tvo, hann náttúrulega með miklu fleiri uppjökka með alveg svo svona en hérna að þið tvö séu þessu sambandi bæði að keppa á heimsleikunum er miklu meiri vinna heldur en bara ef annarkvort ykkar væri Algjörlega, við þurftum bara, það hefði ekkert gengið hins einn, það er bara þannig hann tók það á sig svona tvo mánuði fram að Games þá tók hann það á sig að vakna alltaf með freyja mótnana nema kannski um helgar eða eitthvað alltaf með freyja mótnana og ég fekk að sofa til 7.30 skilur þið, það munaði bara helling að fá þann auka svefn og þegar við vorum að flytja ég tók ekkert þátt í því að flytja þáttið ég var bara með freyju og hann sá bara flytningana þú veist, það hefði ekki verið hægt það var allt og mikið álag og allt og mikið gangi við hefðum ekki getað bæði verið að keppa Einmitt. Það er bara þannig Einmitt, Þannig að þetta kannski bara þetta var svona faldi hvað segir maður, the upper hand sem þið voru með, þarna, þetta var sem hjálpaði ykkur í þessu Já, algjörlega það er bara, við erum bara lið og við vinnum sem lið Lið í einstaklingsíþrótt, það er bara þannig Það er þannig Er eitthvað heimskulegt sem ég sagði eða spurði ekki út í tengt ólutinu sem ég er að skauta fram hjá hérna, sem að þú vilt koma framfæri áður en að ég kveð þig Ég hef bara ekki gengið gegnum þetta sjálfur til þess að spyrja réttu spurningarna, sko. Nei, ég held ekki. Svona algengust spurningar sem ég fæ er hvernig maður að æfa gegnum óléttina. En máli er, það er bara, mér fannst að mest pirrandi svar í heimi er að þú verður að finna svolítið sjálf. En svo þurft að voru nólétt og gengur gegnum það, það verður að finna svolítið sjálf. En gerður eitthvað, þú veist, varstu út að hérna, ég veit að Jami er líka bara grefið djúpt í hlutina, var hann eitthvað veist, að segja að passa einhverju að næringar upptöku eða vítamín eða ákveð sem þú ert að gera sérstaklega Já, ting? Það er náttúrulega ákveðin hluti, það er alveg sem að maður hugsaði út í en hafa meira svona Jó, hann hjálpaði mig líka grafan sinni, æfingalega að segja að við vissum bara að við máttum ekki vera að keyra púlsinu upp alveg eins hátt eins og venlega, náttúrulega intensity ég fór neyður en það engin ástæði fyrir að vera að gera full intensity Skiptirðu meiri yfir í svona þolþjálfun? Já. Já, það. Já, þannig að meiri það ég að búin að lesa mig til Sorry Damn Ekki með COVID, COVID. Nei, ekki COVID. Búin að taka fram, ef ég hósta þá er það ekki COVID En já, hann að ég að búin að lesa mig til maður gæti aukið við YouTube Maxi sitt Óléttur Hanna, já, minn, hann varst það var markmið bara, já, hann ég gerði voða mikið af zone 2 já, medium puls já, svona aerobic æfingar já, mjög mikið af því og svo leið mig bara vel að fá að lifta eins og mikið bodybuilding og allt það og þegar mér langaði ekki frá æfingu það byrjaði ég bara að hita upp og það var maður eitthvað komin í gerin og mér leið alltaf svo mikið betur þegar ég var búin að æfa Gunnar Nelson talaði mitt þetta, bara svona þegar að kemur þetta, bara að maður nenni ekki á æfingu og já, hörðu, já, ég ætla bara að kíkja á strákana og bara horfa á þá æfingu og síðan sem kemur, já, ég hitta kannski bara enn sérna upp með þeim og síðan að skynna maður bara byrjaður á æfingu, sko. Þetta er oft bara eitthvað neginn, stundum maður bara að leggja fyrir sig að bara fara í skóna og fara út í bíl, sko. Nákvæmlega. Og síðan að maður komin út í bílinn, þá bara er ég, Það er bara, það er auðvitað algengasta spurning þegar ég
leiða fólk að spyrja mig spurninga, það bara hvernig ertu mótiverið, hvernig ertu mótiverið allan tíman, hvað heldur þið mótiverið þið? Þú bara hvað, það er sévitamín. Náfamlega. Nei, sko, ég ekkert mótiverið alltaf. Guðmund góðir, það ekki sjens að vera mótiverið alltaf. Og ef einhver segir það, það annarkort svo manneskja mjög sérstök eða að ljúga. Og því að ég segja að það ómögulegt að vera mótiverið allan tíman og maður á ekkert að vera alltaf mótiverið þér. Og motivationið, það kemur bara við að mæta á æfingu, þá býrðu til motivationið. Að sjálfsögðu getur verið markmiðsetningu og allt það sem að fólk búið að heyra biljón sinnum, vera með eitthvað sem að kemur að æfi með þér að gera skemmtilegra og bla bla bla, 100% samanlega sællu. En við það bara mæta, eins og sem, þú veist, maður langar ekki alltaf með æfingu, svo maður komin, finna hans að hita upp, þá fer maður kemst í gírin, maður klára æfinguna, maður er stoltur að sér. Þú vilt fá þessa tilfellingu aftur og þá drífur það áfram og það býr til eitthvað inn í þér sem maður lætið vilja halda áfram. Svo kemur þetta löll tímabil, það sem maður langar ekki æfingu. En veistu hvað? Þú mætir bara æfingu. Þetta ekkert flóknar en það. Það já, þessi tímabil koma bara og það akkurat á þessum tímabilum sem að þú þarft að fyrir því að taka ákvörðuna og þú getur verið ennþá stoltara sjálfur þér þegar mætir æfingu. Í þessum í gegnum þennan langa ferilhjóður ertu ennþá hissa á því hvað það að fara á æfingu getur breytt miklu fyrir þig andlega á yfir ó guð, já vá, ég fann það bara því ég gat ekki eftir fæðingu, því ég gat ekki eftir það var svo erfitt að fá ekki endorfínið mér alveg sama að missa aukakílóin, ná upp styrknum aftur, ég vildi tilfinninguna. Ég vildi tilfinninguna að fá að reyna á mig, sjálfstressi sem að færa út æfingum. Þetta, já, endorfin vil ég sem leiða úr búin að æfingu, þú eru búin að leggja ógislega mikið á þig. Það einhvern veginn, við höfum mörglega öll upplega þetta, það ómögulegt að útskýra hvernig þetta en við höfum öll fundið fyrir þessu. Og það bara eitthvað sem ég þurfti á að halda þarna til þess að líða eins og ég aftur. Þá fann ég fyrir hvað það skiptir miklu máli að æfa. Ekki að keppa, að æfa. Halda sér formi, fá útrás. Við þurfum öll að fá útrás. Einmitt. Og þó að sé nú ekki bara nema að fólk fara út í göngutúr eða aðeins út að jogga, að hlaupa eða lifta eða hvað nú bara fólk finnur sér sína útrás. Já. Í þínu tilfelli það mjög high intensity útrás. Já. Og það fólk líka, sko, tengir alltaf æfingar við kvöl og pínu, sko. En þú veist, þér finnst gaman þetta að æfa. Þetta ágjöndlega finnur að vera þig... þannig. Nei, einmitt. Og það er svona erfitt að láta allavega það box að það bara svona, nei, þér á líðin svo Anníe Mist eftir æfingu, bara liggjandi í jörðinu og allt þetta. Nei. Það ágjöndlega vera þannig. Og ég vil ekkert alltaf vera þannig heldur. Það bara svona tímabil, skilur þau. Mm-hmm. En maður vill leggja á sig og það allir leggja hans á sig annars verðum við ekki betri og það eigum við bara að fara út að labba, út að skokka út að hlaupa, ég geri það mjög sjaldan en þú veist, gera þetta út að róló nei, þú veist fara að lyfta, finna eitthvað sem að því að finnst til að skemmtlegt að gera, við getum öll fundið eitthvað sem okkur finnst gaman að og þó svo ég langa ekki til þess akkur núna þá við það að mæta og gera það, þú myndt fara að fá þessa tilfinningu. Þú fer að finna fyrir hvernig þið fer að líða betur í líkamanum. Þú fer að hafa meiri orku og hafa áður. Þið fer að líða betur en þið leiða áður. Skiptir ekki máli hvernig þið lítum út, heldur það að þessi tilfinning sem við fáum. Það, já, ég held að vilja allir fá þetta smá útrás og sjálfstraust. Við þurfum ekki að vera pín okkur. Hver skeiðsum hvernig mæfingu? Það höfum það bara alveg á hreinu. Takk hérlega fyrir að koma innilega til hamingju aftur með þig. Þetta ótrúlegt og njóttu þess áfram að vera þriðja hraustasta kona heims.